Mmunyi mudiku mufwanyine kucyenza kabuyi bwa Nzambi? Aci se ncifwanyine kwikala cya cilelela, ki mmwomo anyi? Ki ncifwanyine kwenjiibwa kabuyi bwa Mukalenga nansha. Ncyakuyisha byonso abi to, kadi mvwa mwele meeji ne mvwaku mufwanyine kutwa cyanza ha cintu kampanda cya bujitu, nudi bamanye's. Ha nanku, mbimpe ngikale mudilongolola. Kadi, kaa, civwa ciheeheleheehelee. Ha nanku, hamwaha kakwena nkonko ya bungi menemene munkaci mwa bantu diba adi to. Bidi anu biheehele menemene ne nkonko miheehele. Ee, ndi ne disanka dya kuteeta kuyandamunaku ne mwanyi hanyi mwonso, ku dikwacisha dya Mukalenge. Nenku mwanetu wa bakaji Arganbright yeye udi dilolo edi, mwanetu wa bakaji Ruth, udihu anyi, mwanetu wa bakaji Ruth? Lwaha nunku. Ndi ne, kaa, eyowa, ndi ne mwaba udi musombela kaaba aka ne, to, Ntshiena nawu to. Ee, ndi mua kuuhetela ne lukasa luonso kaba aka. Mvua nawu mu mputu-munyi wanyi, kadi ndi mushiye mputu-munyi wanyi awu kumbelu. Mpindieu mpulushi mmunkuate mu dialukila dia kuanyi kumbelu. Muanetu Fleeman waluaku bua kungakuila. Wambila Billy ne, ndi mushiye mputu-munyi wanyi kumbelu. Ndi ngendesha kashinyi ntshiyi ne mukanda wa buendeshi dilolo edi to. Hanyi tshivua ngela meji ne mvua nende mu mpaya muanyi emu. Ndi mushintule anu bilamba tshianana. Mvua mubuele lubilu mu mahingaja emu. Mvua nkosa mashinde lukasa lukasa ne kukengelabi bua meme kumbuka ne kuluijakaja bua kubuela. Kushintulula bilamba ne kuasa lubilu mutangila kaba aka. Nenku ndi, ndi mule ne nkonga miaku, kadi nudi mua kumuheta anu hanyima ha bamane kuhatuka momu amu. Kanudiumvu bibi bua mukanda mumfundila au to. Biobi ne katshia tshituku muanji kuheta mubi kutamba wowu au to, au mufuanyine kuikala mukanda muimpe. Au uvua muimpe. Au uvua mulenga, mulenga wa dikema. Mvua munuambile ne ntshivua mua kuubala to, kadi ndi mukautua tshianza. Nudi bamanye's. Ntshiyiku anu mufuanyine kukwata kabidi muoyi to. Mvua anu ndikonka tshiuvua wamba's. Kadi uvua mulenga be, mufunda menemene anu muvuabi bikengela bua mulongeshi wa kalasa kufundayi. Uvua muimpe. Meme ndi muwangishe. Ne tshidi, tshidi tshikuhesha. Nudi numona's, meme ntu munange mikanda mimfundila kudi muntu kampanda udi mufuanyine, mufuanyine kubenganganaku neba ndambu. Nwamonu's, wewe wenda anu uya diba dionso, muntu nansha umue kayi ubenganganaku neba to. Sudi ushala musakuke. Bikengela uhetaku tuntu ndambu tua babengangana neba. Bua wamonaku mua kumvua ne kumbula mu ndondu ne ne udi ukabuela ne mu bibidilu anu bimue bimue abi, wewe kuyi mutangila bimpe. Diba adi udi diba adi udi uheta lutatu haudi wenza nanku awu. Bikengela kuanu utungunuka ne kuya, kadi kuhetaku muntu kampanda wa ubengangana nebe ne ukubindulula ku musangu ne ku musangu. Mu Afrika muamua mvua musangane tuntambue tubidi tukese, ne tuvua tua tukese menemene, tuhatshila bunene ebu, kantambue ka makeji-makeji kakese, kakese menemene, kantambue kalume kakese, kantambue kakaji kakese. Nenku mpindieu tuvua tumueka bu tuana tua mpusu, tuvua tukese be mushindu au, tukese, tuntu tukese tutamba bulenga mu mushindu wa ne, tuvua anu tunaya tshianana. Ne meme mvua musue kualukila natu mu Amerike, mvua mutuele musanji wa tunyunyi, mvua musue kualukila natu, kadi tshivua mua kuheta tshintu nansha tshimue bua kutusala to, buanga kampanda, ne kabavua bafuanyine kungangishila bua meme kulua natu mu Etats-Unis katuyi diambedi tuanji kutuibua tshisalu to. Hayi ntshiyiku mua kutshiheta mu Afrike mujima amu to. Kadi wewe musue kumanya ne nkana ka ntambue anyi ki nkoku, katuta anu tumayi ndambu tshianana. Kavua kujukila kuulu bua mvita bua kukuleja ne nkana ka ntambue. Bua mu mushindu au kakuleja muaba uvua kukimanyina. Ki mudibi bikengela wewe kuenza ku musangu ne ku musangu. Udi mumanye se, kubindulula bua kujandulaku. Kadi mpindieu katuena tufika munda bu kana ka ntambue to. Tudi anu tudi anu tunanga atshi tshianana bua bua bantu kuelabu nkonko. Ne nkonko ya mushindu wa wayi, muanetu wa bakaji Ruth, mmimpe be buanyi meme. Idi ntu ntu munange nanku, wamonu's. Ya mushindu wa lonji ayi idi ingenza bibi, kadi ayi idi alu luvua lulenga. Mpindieu tudi ne ndambu wa nkonko mimpe ya isangulujangana mikale anu ya kuetu kumbelu. Kudi muyishi hanyima haha mu tshibambalu tshia hanyima tshia tshia mpindieu mena uvua munkonke wamba ne, Baprofete babidi ba mu Buakabuluibua 11 abu mbafuanyine kulua kumpala kua diambuibua anyi anyi habuihi menemene ne kumusha kua Izalele mu tshialu ne ntshinyi? Mpindieu nkonko ya mushindu au idi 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 ikutatshisha mu meji, kadi nkonko mihehele ya mushindu eu yoyi kayena ne bualu to. Kadi mpindieu kumpala kua tuetu kubanga, tuinyikayi mitu yetu bua disambila. Tatu, mbimanye ne hauvua ne bidimu 12, bakakusangana mu ntempelo ne bafundi ne bena meji, uyikilangana nabo ha mifundu. Ne bobu, bobu bakakema bikole bua bantu ba kale ne balongeshibua bimpe mu mifundu, kadi babona muana wa balume mukese wa bidimu bitue ku 12 mufuanyine ne kubuejakajangana lungenyi mu diumvuija dia mifundu. Wewe uvua mudifile ku malu a tatu webe. Wakambila mamuebe ne, Kuena mumanye ne ndi ne tshia kuikala mudifile ku malu a tatu wanyi anyi? Bua kumvuija mifundu ne diumvuija diayi dia mu nyuma. Nenku mpindieu nyewe tulomba Mukalenga ne, ne bu muudi wewe mumanye mutudi ne matekete ne bahuile, ne mutudi tuenza bilema, bua ulua kuanu netu dilolo edi mu muenekelu wa Nyuma Muimpe ne utumvuije ku mifundu. Ndi meme muindile ne mukueyemena wewa. Ne biobi bifwanyine kuenzeka ne, ha dibakana dionso, meme nteta kuela meji anyi sungasunga, anyi diumvuija anyi tshintu kampanda tshia budisu, bua kuteta kutshifikisha ku dimueka ne mushindu undi meme nyumvuija awu ngudi mufwanyine kuikala wa tshia bushuwa, umbuikidija ku mukana Mukalenge, muudi mufwanyine, muwakabuikidija nyama ya ntambua hakalulayi Danyele awu amu, wewe utshidi anu Nzambi umue umue awu. Nenku bikale ku bionso, bu mutudi beyemene Nyuma Muimpe, soku bua yeye atubulule anu bintu ebi tshianana. Ne diba adi hadiwu biamba ahu, bivuije ku bitoka too mu mushindu wa ne eu udi muele lukonko awu aheta mua kutshiakidila. Ne tshiotshi tshiandamuna bibengangane ne tshintu meme misangu yonso muitabuja, diba adi muoyo wanyi usanka hawu, Mukalenge, bua kumanya ne ngahetshi tshintu kampanda tshia tshihiatshihia ne mushindu kampanda muimpe wa Mukalenge. Bualu wewe wakamba ne, Kenketayi mifundu, bualu mu yoyi nudi nuela meji ne nudi ne muoyo wa tshiendelele, kadi ha yoyi ayi idi imfikila bujadiki. Mpindieu, hanyima ha dilongesha dia mifundu edi, ndifwanyine tshia bushuwa kujula meji a bungi ne bikuabu. Nenku ndi ndomba Nzambi, mpindieu udi nkonko yonso eyi mimueka bu ne miele ne kalolo ne musangelu wonso eu. Suaku bua Nyuma Muimpe ayandamune ne musangelu ne kalolu konso, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu ne bua butumbi bua Nzambi ne bua dibaka dia Ekeleziya wende. Amen. Kudi misangu ya bungi kukadi tubingila tua tshitu tua ne ntshinyi tshionso tuikala tunyangakaja bulenga buatshi buine. Nenku mpindieu nkonko miedibua ha mufundu eu. Mpindieu meme ngakula biela kashiba dilolo edi, ndi ne dinu ditula, kadi handi ndialuja, ntshiena mpeta mua kuyisha to. Ndi ntekesha lubilu handi nyisha, handi ndiumusha, ndi bu udi wela kashiba. Mandamu Billy Graham uvua ulonda bualu bua bayende ne, musangu ukadiku mumumona mutamba kubinduluka uvua mpavuaye ne dinu diumusha lua kumpala eku, kadi kudijimijayi hende ne ndongamu wa ku television anu hinahu. Nenku Nenku kayi mufwanyina divua ha dilongo hamwe ne mena makuabu a kubinyanganyanga matekahu. Nenku hadiye ubanga kuakula, uvua wela tushiba ne welela ha dinu adi. Nenku mukaji avu ulonda ne bayende uvua mutue binu, usambila ne ukohakana tusunsa dikumi kumpala kua tudiomba tua ku televizion atu. Ne ndekelu wa bionso kusanganabu muabu uvua didimatshila mu tshibelu tshia muhanu wende diye mu muanankasi wa bisabata biende. Umue wa ku bena mudimu ba ku tshilala benyi uvua mudiangule dinu dia tshiamu adi. Ki Madame Graham kulondayi bualu abu bua bayende. Tshine atshi ngahasa. Kadi meme ndi nadi mu kese kakese ka dibeji, ngela meji ne ndi naku mu Bible wanyi eu emu. Nenku tshidi bu hatudi tukulakaja ndambu ne tulua bakoka, nudi bamanye se, bidi bikengela bua tuetu kujimija wowa aa. Si bidi bienza bibi. Nenku eu ndi, hamvua muhatuke ne muanetu Robertson udi hanyima ha wowa ne bakuabu, mvua ndisukula ne bulosu mu dinda kampanda, kadi kudiahula kahesa ne kukengela bibuanya nadi kudi nganga buka bua kudiakajayi. Nenku, Nzambi asakidila ku mabenesha enda. Mpindieu netuikala, mpindieu ni ntete bua kujikija lonso lua ku yoyi, meme ne mushindu. Nenku, muanetu Tony, ku ngasa wa Nzambi, ndi muhete diumvuija dia tshilota tshiebe, ne tshivua tshimpe be. Ndi ne disanka dia bungi dia kumona tshiotshi atshi, ne ndiumvuija dimpe, mushindu wa ne, ndi ngela meji ne kabivua bikengela kutshiamba bantu bonso bateleja kaba aka to. Hananku ninkuhesha tshiha nkayebe bu wewe, wewe kuyi mua wewe musue bua kuikala mushindu au. Yeye mu nkonko dilolo adi uvua ne tshilota, kadi ntshivua mua kumuambila tshivua tshimenemene to, pamvua ntshiyi muye kudi mukalenge ne mutshisambidile. Hashishe mukalenge kutshimbululayi ne kungambilayi tshivua diumvuija. Mbilenga be, ne mmukenji mulenga buebe wewe, muanetu Tony. Mpindieu mu lukonko lua kumpala, mpindieu ntshiena numanya ha kuanji kubangila to, bualu yonso mimpe. Kadi mpindieu tudi tuteta bua kubenga kuangata mukungulu muhitehite bula, kadi hamuaha tudi mua kuyijikija mu dia lumingu tuetu katuyi bayijikije. Umvuija ku tshidi dinyoka dia kashidi diumvuija mu Matayi 25 ku 46. Kadi ki lukonko ndolu alu. Hashishe lukonko luibidi. Kadi bana ba bukalenga nebedibue mu midima ya hambelu. Atshi tshidi bu muomumue ne kubela hambelu ha meji a Nzambi anyi? Eh, mpindieu angata lukonko luebe lua kumpala alu, ludi lusanganyibua mu Matayi Munsantu, nshapita wa 25 ne wa 25 wa walu. Mpindieu nituikala mpindieu ntshiena kumulonga yoyi eyi to, ndi mutahaku anu disu tshianana hanyima haha ne muteta anu ne muanyi muonso bua kuyitangila muonso mumvua kuhanyi mumvua kuhanyi mumanyanga ne wanyi bulaya kuhamua nanyi mu Bible yenu amu hatudi tutshilonga aha. Mpindieu mvua musue kupatuila tshiotshi etshi mu nkonga-miaku wa tshiena-Ngelika kabidi bua nuhetaku tshia tshia ku tshibangidilu tshia tshiotshi atshi. Meme ntu ntu munanga nanku au. Hananku diba adi netutshihetele ne mu ne mu mu tshiena-Ngelika ne mu tshikuabu. Ne mpindieu etshi netshikala netshikala ne lujoko ndambu ne kulonga, bualu bidi bikengela bua meme kuolola tshianza kukuata mifundu anu muaba undi mua kuyihetela au. ne kuyiteka mu kaba kayi. Eyo. Mpindiewu, kudi muntu ukeba Bible wa kulonga nende anyi? Wewe nende dijinga, ela tshianza muulu. Nenku tudi, ngela meji ne tudi nayi isatu anyi inayi kaba aka. Wewe musue kulongela ku Mifundu. Eyo, Muanetu Cox, udiku mua kulua kaba aka bua kumpeteshaku Bible eyi anyi? Ne bidi, bidi bimpe buebe wewe mua kutshienza, bua umuhele nyeye awu, nenku yangata anu tshianana wewe musua bungi abu. Nenku koku muntu musua umua, lama anu tshianza tshiebe atshi muulu. Nsongalume awu neakutuadila ibuludi, wamonu's. Nenku tudi basue kulonga eyi hamue, ne anu. Mpindiewu, ha kubaleku ne nshapita ya ndekelu eyi, nshapita muanda mutekete ya kumpala ya mukanda wa Ebelu, hanyima ha dilongesha mu bushuwa bua bualu, nsongalume udi mubifunde eu biena-bualu ebi, muanetu Mercier ne muanetu Goad badi nabi ne badi mpindieu munkatshi mua kubilongolola bua kubihatula bu mukanda. Nenku bobu badi nabi mpindieu, ne katuena ne tshintu nansha tshimue tshitudi kubasasulula bafika hankatshi to. Tudi bakonya anu ha mutu ha mutu, ne ndi ngela meji ne mbayitshintshika ne bahatula bimpokoto abi mu ne bikala anu bahelula bimpokoto abi anu ndambu wa ku bimpokoto bia dilongesha dia Ebelu. Muanetu Mercier neikale nabi abidi ne hansha bituta ku tshiamu bua muntu yonso udi nabi dijinga awu. Mpindiewu etshi momu emu tshidi tshituala kuena nu mua kulonga mu ekeleziya wa butangadiki, bualu ewu ngekeleziya wa butangadiki. Kuena mua kuenza dilongesha kuyi ujula minunganyi ne meji bia bantu ba bungi to. Nebikeba anu mua kuenza nanku awu. Mpindiewu, meme ndi kula be ne kuikala mulongeshi. Ntshiena mumvuiji wa Bible to nansha kakese. Kadi ntshituku nteta bua bua kuamba ni ntshinyi ni ntshinyi anyi mene kuenza ni ntshinyi ni ntshinyi ntshiyi muanji muanji kukonkoloja anyi kujandula tshintu tshianyi tshia tshitamba buimpe buatshi to. Bavua bangele lukonko kudi muanetu wa balume munanga kampanda makelela dilolo au wamba ne, Muanetu Branham, muanetu Seward wakamba musangu kampanda ne wewa, wewa kabena anu mua kukubambidikila ku hanshi muaba nansha umue to. Wamonu's, udi misangu yonso anu uheta mushindu kampanda wa kuhatukamu anyi wa kufinukilahu. Meme kuamba ne, Ee, kabingila ka atshi kadi ne, ntu misangu yonso anu nteta kuela meji kumpala kua kuenza ne ntshinyi tshionso. Wamonu anyi? Ne hashishe hakadi bantu bankonka, diba adi ndiku mua kubambila tshivua meji anyi. Wamonu anyi? Kadi ngwewe wela meji majalame se, ne kumpala kua wewe kuenza tshintu kana tshionso, tetaku bua kuangata luseke luvua Nzambi mufuanyine kuikala musue bua wewe kuangata alu. Diba adi mbifuanyine tshia bushuwa kuikala bikole bua kukubambidikilabu hanshi. Kanuena bafuanyine kudifuanyikijila musangu uvua uvua Akaba uteta bua kubambidikila Eliya hanshi awu to. Nudi mua kudifuanyikijila musangu uvua Bafalesa bateta bua kubambidikila Yezu hanshi awu anyi? Nwamonu's, yeye uvua, yeye uvua uheta diandamuna ne lukasa luonso, bualu tshionso tshivuaye wenza, uvua utshienza ku disua dia Nzambi. Ne yeye, ke mushindu uvuaye, uvuaye mua kutshiheta ng'wowu awu. Mpindiewu mushindu wangu utudi basue kutshiotshi etshi. Mpindiewu lukonku nduedibua, ne tushala balamate ku lukonku alu. Umvuijaku tshidi dinyoka dia kashidi diumvuija mu Matayi 25 ku 46. Mpindiewu telejayi ne ntema yonso, bantu bonso mpindiewu, Matayi 25 ku 46. And these shall go away into everlasting punishment. Nenku aba bobu nebabuele mu dinyoka dia kashidi. Now, the question is, Mpindieu lukonko ludi ne, ntshinyi? Umvuijaku. Mpindieu muaku dia kashidi udi ufuma ku muaku kashidi ne kashidi. Ne kashidi mbuena kuamba ne tshiholo tshia tshikondo. Tshidi anu tshiumvuija ne tshikondo bula kampanda, bu mudi kashidi. Mpindieu nuenu mua kubala, tshiena manya udi mufunda nkonko eyi nganyi to, bualu muntu ki mufunda udi ne diende to. Kabivua bikengela bua kudifunda to. Tshiena nabi bualu to, nuamonu's. Kadi aba bobu nebabuele mu dinyoka dia kashidi. Mpindieu tangilayi, ke bena lonji mbobu abu. Mpindieu wewe mukuetu munanga, munanga udi muele lukonko elu awu, bala kuona bidi bitshilonda abi. But the righteous unto life eternal. Kadi bakana mu muoyo wa tshiendelele. The wicked shall go into Bena lonji nebabuele mu dinyoka dia kashidi, tshiholo kampanda tshia tshikondo. Kadi bakana bobu badi ne muoyo wa tshiendelele. Kuakuhetaku dinyoka dia tshiendelele to, ki ndifuanyine kuikalaku to. Nuamonu's, bobu baheta dinyoka dia tshiendelele, nanku si badi ne muoyo wa tshiendelele. Bobu ne muoyo wa tshiendelele, si mbasungidibue. Nuamonu's, kadiena mua kuikalaku to. Mpindieu nuenu mua kutangila, lukonko luolu luine ludi luedibue, si ludi ludiandamuna luolu luine. Nwamonu anyi? Nenku aba bobu, mpindieu tangilayi, ningangate kumpala kaba aka. Nenku bobu, mu mvenso 24 ku 44. Nenku bobu abu bakandamuna e kumuambila ne, Mukalenga, ndiba kayi dituikala ne nzala, muikale ne nyota, ne muenyi, ne butaka, ne mu buloko, kadi katuyi bakukuatshisha? Diba adi, diba adi yeye neabandamune wamba ne, Bulelela ndi nnuambila ne, mu mushindu unudi nuenu batshienzela umue wa ku badi batamba bukese ba ku buobu aba awu, nudi batshingenzela meme. Nenku aba bobu nebabuele mu dinyoka dia kashidi, dia kashidi, ke bena luonji mbobu abu, kadi bakana mu muoyo wa tshiendelele. Nudi bamona dishilangana adi anyi? Bena luonji badi ne dinyoka dia kashidi, kadi dia kashidi mbuena kuamba ne tshiholu kampanda tshia tshikondo. Mpindieu, bu ne bivua tshintu tshimue tshimue atshi, nunku ntshifundibue ne, Nenku aba nebabuele mu dinyoka dia kashidi, bakuabu aba nebabuele mu muoyo wa kashidi. Nuamonu anyi? Anyi ne, nebabuele mu dinyoka dia tshiendelele ne bakuabu abu mu muoyo wa tshiendelele. Nuamonu se, koku kuikala dinyoka dia tshiendelele bua kunyokibua kashidi ne kashidi, diba adi kudi dia tshiendelele, yeye udi ne muoyo wa tshiendelele, ne muoyo wa tshiendelele umuehela ngudi ufuma kudi Nzambi. Tshionso tshidi katshiyi ne ntuadijilu katshiena ne ndekelu to, ne tshionso tshidi ne ntuadijilu tshidi ne ndekelu. Nudi bamone tshindi njinga kuamba atshi anyi? Mpindieu mufundu wowu muine udi mukuetu munanga eu muandamune. Mpindieu nuenu batshiangate mu nkonga miaku ne, Nenku aba bobu ne bakabuela mu Enion, bumusha ne mu diakashi ne ku kahia, dijiba dia kahia. Mpindieu muaku A-I-N-I-O-N udi umvuija tshiholu kampanda tshia dinyoka mu nkonga miaku wa tshiena-Ngelika, aha mene, tshiholu tshia dinyoka anyi tshikondo tshia dinyoka. Nuamonus, ne bakabuela mu tshikondo kampanda tshia dinyoka. Muaku udi muangata, A-I-N-I-O-N, ainion, udi umvuija ne, bikondo, tshikondo kampanda, tshikondo kampanda tshikosa. Diba adi wangatululayi mu, mu nkudimuinu eu kaba aka mu anglais, bia kashidi mbuena kuamba ne, tshikondo kampanda tshikosa. Nuamonus, tshidi tshifuma ku tshiena-Ngelika, tshikondo kampanda tshikosa. Muaku ainion anyi A-I-N-I-O-N, ainion, mbuena kuamba ne, tshikondo kampanda tshikosa tshia dinyoka. Kadi diba adi balayi bikuabu abi ne, Kadi aba nebabuele mu dia tshiendelele. Se ntshishilangane, nuamonu's, muoyi wa tshiendelele. Dia tshiendelele udi ufuma ku muaku tshiendelele, ne tshiendelele katshivuaku ne ntuadijilu anyi ne ndekelu to. Tshidi nkashidi ne kashidi. Mpindieu si bikengela atshi kuandamunatshi lukonko alu, nuamonu's, bualu nuenu nubabale mufundu au ne ntema yonso, si nenumone. Nenku aba nebaya kabuela mu dinyoka dia kashidi. Kadi bakana, bena luonji nebabuele mu dinyoka dia kashidi, banyokibue bua tshipolu kampanda tshia tshikondo, pamu'apa bidimu muliyale mujima. Tshiena mumanye to, kadi ntshia bushuwa ne neunyokibue bua mpekatu yeba. Kadi bu mudibi tshia bushuwa ne mpekatu uvua ne ntuadijilu, mpekatu udi ne ndekelu. Dinyoka divua ne ntuadijilu ne dinyoka didi ne ndekelu. Ne iferno wakafukibua bua diabolo ne banjelu bende. Nuamonu anyi? Eyo, mpindieu ndi ne lukuabu kuinshi eku lua kuandamuna mu tshiotshi atshi, katantshi kakese tshianana, luikale lulenga lua dikema, lusuikakane nalu. Mpindieu keleyi nunku kaba aka. Kadi bana ba bukalenge nebedibue hambelu mu midima. Atshi ntshienze bu tshia muomumue ne kuimanshibua hambelu ha meji a Nzambi anyi? Too, ki ntshifuanyine kuikala tshimue tshimue atshi to. Mpindieu, aha wewe udi uledila ku didia dia dibanji. Mpindieu, nenku bana ba bukalenge muvua bele lukonko kaba aka. Bana ba bukalenge abu mbena Yuda, ne bobu mbakedibue mu midima ya hambelu, ne bobu bobu mbadi bedibue mu midima ya hambelu, ne mbahitshile mu tshikondo tshia miadi ne kutua kua mikemu ne disumakaja dia menu. Bakedibua mu midima ya hambelu, bualu ntshivua tshifuanyine kutuheshaku wewe ne meme tshikondo tshia kunyingalala. Kadi kabavua kubedibua hambelu ha meji a Nzambi to. Yeye kadi akuhua ku Izalele muoyo to. Ne Izalele au, anu mudi mubadi kana yonso wa Bible mumanye, ngudi ubikidibua ne bana ba bukalenga. Nuamonus, mbukalenga mulayi au. Mu ngakuilu mukuabu, Nzambi ukuata mudimu ne ditunga adi, pavuaye ukuata mudimu ne Izalele ahu, badi bikale bana ba bukalenga. Mpindieu vulukayi ne, yeye muamba muaba au ne, ne Abrahama ne Izaka ne Yakobo mu muaba kampanda ne, bavua mua kulua ne kusomba mu bukalenga ku tshikondo tshia ku nshikidilu. Nuamonus, ne Abrahama, Izaka ne Yakobo bavua mua kuikala mu bukalenga amu. Bobu mbavua, mbavua tshisamba tshia dibenesha tshia bukalenga. Kadi bana ba bukalenga nebedibue mu midima ya hambelu. Mpindieu muaba udi diledila difumina awu udi udi mubaki. Hakalua mubaki, hatshivua bu batanu ba ku bavirgo abu bakaya bua kutulangana ne mukalenge, kadi kadi kabayi bangata manyi mu miendu yabu to. Kadi bakuabu batanu bobu bakangata manyi mu miendu yabu. Mpindieu bunene mua kumona ntshimfuanyi tshilenga be, ne bua bena Yuda ne bua bua bisamba bia bende. bu babengibua. Lamayi bualu abu mu meji ne, kutu bituha bisatu bia bantu diba dionso, bena Yuda, ba bisamba bia benda, ba muenekelu wa kuisu abu, bena Yuda, ba bisamba bia benda ne ekeleziya. Nuenu bababuejakaja, ntshia bushuwa ne nenuhete lutatu hanudi nukafika mu buakabuluibua. Bualu nuenu kanuyi muakangambila mukalenge bua hanunu munga musangu ne, Billy, muntu kana yonso wateta kubala buakabuluibua mufwanyine kuheta bilotalota. Mona si muakambeyi, ki mukaji musele nyewu hanshi ha buloba ne ne dragon uhilija mayi a mukana muende bua kumuluisha mvita. Ki yeye ne hashisha ha diba dimue dimue adi mukaji musele muimane bu binunu 144 dilongesha dia Bantemu ba Yehowa ha mukuna wa Sinai ne ha diba dimue dimue adi mukaji musele udi mu diulu. To, to. Wewe ngudi mutuhakana. Kudi bituha bisatu bia bantu, nuamonu's, mbuena kuamba ne, bena Yuda babengibuabu, ne kudi Virgo udi mukutakana udi mayi, ki ndiminu dia mukaji adi nansha. Mbashadile ba ku diminu dia mukaji bavua dragon muhilijila mayi a mukana muende au, Buakabuluibua 11, ne hashisha, mu bushuwa bua bualu, Kakuyi mpata to, 444 ba bena Yuda abu kabavua mukaji musele to. Mbashadile ba ku ekeleziya wa bena Yuda. Kadi dilongesha dia Bantemu ba Yehowa didi dibateka ne mukaji musele adi, meme ntshiena mmona muudi mufuanyine kuenza nanku to, bualu ki mmukaji musele to. Bu nuenu mua kumona mu Buakabuluibua amu, ntshiamba ne, ne bobu mba Virgo. Ne bobu mbatungula. Kadi mutungula uvua nganyi? Bavua batungula bavua mbalami ba ku ntempelu bavua balama mukalenge mukaji. Bualu bavua bualu bavua bantu balume bavua babavuija batungu. Bavua ne nuvua kubamona ne mbamba ne bobu kabakanyanguka kudi bakaji anyi? Bavua mbatungula ba ku ntempelu. Ne tshivua mbungi busobola buvua Nzambi muangata mu basungula ba bena Yuda. Mpindieu bunene mua kumona Utetone mua kuangata tshiotshi atshi katantshi kakese tshianana bua tshiamonaku mua kutshisombesha mu meji enu amu munudi ku bulelela mua tuangatayi Buakabuluibua nshapita wa muanda mutekete. Nenku netujandula kaba aka mpindieu muaba udi tshidi tshitshiamba. Ntshintu tshilenga be! Nenku hanyima ha bualu ebu nakamona banjelu banayi bimana ku ntengu inayi ya buloba. Mpindieu etshi tshidi tshienda hamue ne Yehezekele tshitema muakamoneye dibutudibua dia bena Yuda. Kadi aha udi umona dibutudibua dia ba bisamba bia bende. Buakabuluibua nshapita muanda mutekete. Nenku ngakamona banjelu banayi bimana ku ntengu inayi ya buloba, bakuata mpehele inayi. Mpehele mbuena kuamba ne mvita ne dikokangana, bua luhehele kalututu ha buloba anyi ha mbu anyi mu tshikala wonso to. Nenku atshi mvita, bakuata. Kaa, bu ne tuvuaku ne diba dia kubuela mu disunsula dia lukonko elu sue. Atshi ntshienzeka muaba au ki uvua Russell muhetele tshibuejakaji. Russell wakamba tshiprofete ha kumona tshiotshi etshi tshilua, wakamba tshiprofete ne tshivua mua kuikala dilua dia Mukalenge Yesu. Kayi mumanye ne tshivua ndituibua dia tshitampi dia ekeleziya to. Nuamonu anyi? Ne badi badikonka muvua mvita ya buloba bujima, mvita ya kumpala ya buloba bujima, tangilayi, yakimana matuku 11 dia ngondo wa 11, ha diba 11 dia dituku adi, ngondo wa 11, dituku dia 11, ha diba dia 11, ne diakamue hanyima ha tshiotshi atshi, dibatiza dia mu mayi mu dina dia Yesu diakabululudibua, ne dibatiza dia Nyuma Muimpe kudi ekeleziya. Menemene, diakamue hanyima ha tshiotshi atshi, nuenu batshiangatshile mu buakabuluibuamu mushindu utudi batshituangaja hamue ne hankatshi ha tshikondo tshia Filadelefia ne tshia Laodikiya. Nenku ba-Metodiste mbavua bena tshikondo tshia Filadelefia atshi, dinanga dia buana buetu. Ne tshikondo tshia ndekelu, tshikondo tshia ekeleziya, tshivua ntshikondo tshia Laodikiya, tshivua tshikondo tshia tshivungu atshi. Yeye muamba muomuamu ne, Ndi muteka tshiibi, tshiibi tshiunzulula kumpala kuebe, tshiibi tshiunzulula. Nenku nuenu baledile ku yoyi mifundu ayi, netshituangaje mukenji mujima buludi mu kaba kamue muomuamu, bua kunuleja anu menemene. Tangilayi, aha bionso bivua anu Tatu, Muana, Nyuma Muimpe mu dibatiza. Bitukala mua kubuela mu buludi, tshivua kakuyi mpata to tuitabayi wa bena Katolike ne katshiyi dilongesha dia bena Kristo to. Too, mukalenge, ndi mfuma ku tudi natshi muaba eu mene dilolo edi bua kubuelamu pamue ne nkonga miaku kabidi. Nwamonu anyi? Eyowa, mukalenge. Kabidi ne malu malonda. Katshi kakuvua kuanji kuikala muntu nansha umue mubatije mu mushindu wa mu Bible to, anyi nansha bidimu 600 hanyima ha Bible. Ne ndi mua kunujadikila tshi muaba eu mene ku dilongesha dia bena Katolike sungasunga ne bobu mbakatshituadija ne dimiaminangana ne dihongoluelangana dia mayi. Kuhatukabi muomu amu e kuya kabuela mu ekeleziya wa bena Wesley ne mu ekeleziya wa ba-Methodiste, ba-Methodiste kuyabu nabi mu ba-Baptiste, ba-Baptiste kuyabu nabi Kadi tshitshidi anu dilongesha dia mashimi. Kadi meme ndi mua kualukila mu Bible ne kunujadikila ne Bible muamba ne, Wewe udi ne dina dia ne udi ne muoyi, kadi udi mufua. Ntshia bushuwa menemene. Ne bobu bavua, ndi mua kujadika ne Bible mulongeshe ne bavua mua kukuata mudimu ne dina diende mu dibatiza too ne mu tshikondo tshia midima, bilondeshile tshikondo tshinayi tshia, tshia tshikondo tshia ekeleziya, tshikondo tshia ekeleziya wa Pegamo. Ne yeye muamba, mu, munda mua bidimu tshinunu ne nkama itanu bia bikondo bia midima abi, tshionso tshia kudibi, muamba ne, Nkukushadila kabukenka kakese, bualu kuena muvile dina dianyi to. Hakafikabi bua tshikondo tshikuabo atshi, tshikondo tshia Katolika atshi, yeye kuamba ne, Wewe udi ne dina dianyi udi ne muoyi, kadi udi mufua, ne udi muvile dina dianyi. Ke bualu mbuobu abu's. Nuamonu anyi? Tshionso atshi tshidi anu tshituangaja tshimfuanyi tshilenga tshinene, Bible mujima. Mpindieu monayi etshi, bakuata mpehela inayi. Nenku ngakamona muanjelu mukuabu ubanda ufumina mu diulu, muikale ne tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyi. Tshitampi. Mpindieu tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyi ntshinyi? Mpindieu nuenu bana betu ba-Adventiste nenuamba ne, Kunemekela kua dituku dia Nsabatu. Ndi musue nundeje kuatshi mu Mifundu. Katshienamu to. Kakuenaku muaba nansha umue ukadi udi udi tshikale tshitampi. Bu nuenu mua kubala Efeso inayi ku 30 anu lukasa lukasa nenusangane tshidi tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyi. Efeso inayi ku 30 udi wamba ne, Kanubungamiji nyuma muimpe wa Nzambi, unudi batuibue nende tshitampi too ne ku dituku dia bupikudi buenu. Ki ntoo ne ku ditabuja didi dilonda to, kadi nudi ne dikubibua dia tshiendelele. Aha! Kanubungamiji nyuma muimpe wa Nzambi, unudi batuibue nende tshitampi too ne ku dituku dia bupikudi buenu. Monayi Efeso inayi ku 39 wamba nanku. Hashishe wangata meyi a ku mpenku a dibeji awu bua utshilondeshe mu mifundu muonso amu, bua ujandula. Mpindieu, batuibue tshitampi too ne ku dituku dia bupikudi buenu, bikale ne tshitampi tshia Nzambi udi ne muoyi. Mpindieu vulukayi ne, Nyuma Muimpe kavua kumulongeshibua bu dibatiza dia Nyuma Muimpe to, anu hanyima ha mvita ya kumpala ya buloba bujima. Tudi tufuma ku ditua tshianga tshietu tshia, tshia ngolu bidimu 40, anyi tshidimu tshia 40 tshia tshianga. Ne yeye wakela lubila lukole kudi banjelu banayi abu bavua baheshibue bua kunyanga buloba anyi mbu, wamba ne, Kanunyangi buloba anyi mbu to, anyi mutshikana wonso to, ne hatuikala batue tshitampi basadidi. Mpindieu ukadi hueka ku lukonko luebe alu lua ne, Bana, wamonu's, basadidi ba Nzambi wetu ha mpala, kanunyangi, kanubutulu buloba, buomba bua mushinda kabutayikiku to, kanubutudiku tshintu mu kabujima to, too ne hikala basadidi ba Nzambi wetu batuibua tshitampi. Mpindieu, bu tuetu mua kualujatshi ne kualukaku hanyima haha, muvuabi ne, ne nansha mene mu mukanda wa dimana dia mvita ya buloba bujima mu muhimbu muibidi, hakalongana kalala ka masalayi Allenby mvita too ne hakadiatayi ku mikalu ya Yelushalema. Hikuelayi nshinga hanyima kudi mfumu wa Angleterre kuamba ne, Ntshiena musue kututa tshingoma ha tshimenga etshi to, bua ngikadilu watshi munsantu. Kuambayi ne, Tshindi ne tshia kuenza ntshinyi? Awu ne, Sambila. Ke kubukayi tshiakabidi ne ndeka kulu kuatshi, ne hakenzabu nanku, kuambabu ne, Allenby nyawiya. Kadi kuvua bamuzulu anyi muntu wa mukuelabu meji ne yeye wakamba ne, Allah nyawiya. Ke kubandishabu dibendela ditoke ne kudifilabu ne Allenby kubuelayi mu Yelushalema, wenda wenda ne kumukuatayi kayi mutute tshingoma nansha tshimue to, bilondeshile biprofeta. Ntshia bushuwa. Ne kumualujilayi bena Yuda. Hashishe kujulabu Hitler bua kukengeshayi bena Yuda ne ha buloba bujima ne kubasakayi bua kualukilabu muntu amu. Ne Bible muamba ne, yeye uvua mua kubalujila ha mahuahua a nyunyu wa mukanku. Nenku hakabangabu kualukila, tshikandakanda tshia Life ne bikuabu bihatula bualu abu kukadi ndambu wa mbingu, budibu babumusha babaluja binunu ne binunu bua kuluabu nabu mu Yelushalema. Ne kubangabu kuambula ba bakulakaje abu hanyima. Bakabela nkonko, meme ndi nabi bionso ha mukabu wa binidimbi ne mu mafoto. Ke kuambayi, Ki dibendela dia mitoto inayi dia Davidi adi, dibandisha muaba au. Dibendela dia ditamba kuikala dia kala ha buloba. Musangu wa nzanzanza wakaheha di katshi kukavua bidimu binunu bibidi. Yesu wakamba ne, Hela mutshi wa mfigi ntonga, lukongo elu kaluakuhita nansha. Nenku siki bobo bavua balua ne bakulakaje abu abu ne kuambabu ne, Tshinyi, nudi nualukila bua kufuila mu bulaba buenu anyi? Bobu ne, Too, tudi balue bua kumona Masiya. Nenku muanetu, ndi nkuambila ne, tukadi ku tshiibi. Siki basadidi abu badi bindila kuntu kua kabu. Ki musumba wa bena Yuda badi bafuanyine kunuiba ne menu enu a biamu bu bobu ne mushindu aba to. Abu ki mbena Yuda badi wamba aba to, kadi mbadi kuntu kua badi balama mikenji ne bikuabu abu. Tshibi katshi kabayiku nansha banji kumanya ne kutuku Masiya kampanda to. Nenku muanetu ku Stockholm, muanetu Petrus, mubatumine muliyo mujima wa tukanda tua dihungila dihia-dihia, ne haihetshi bu bavua munkatshi mua kuyibala, kuambabu ne, Eh, eu yeye muikale Masiya au, tumumona biwenza tshimanyinu tshia muprofeta, nenku netumuitabuje. Tshialu tshilongolola kayihu bua mudimu wanyi wa buambi sue, kukavua kunshadila anu meba abidi bua mfike ku biibi bia Yelushalema bua kubuelamu, ne mvua mu Caire, mu Ejipitu. Nenku mvua ngenda muntu amu, ki nyuma muimpe kuambeyi ne, Kuyi mpindieu to. Meme kudiambidila ne, tshivua anu ndidifuanyikijila tshianana. Tike wanyi mumana kusumba anyi mu njila. Muntu au ukadi kuntu aku bua kutuilangana nanyi, musumba mujima, bilongelu ne bikuabu bionso. Meme kuya kumpala ndambu, ki nyuma kuambeyi ne, Kuyi to. Kuyiku to. Meme kualukila kudi musumbishi wa matike kuamba ne, Ngalekedi Eutike, ndi musue kuya ku Athene mu Grece, ku mukuna wa Mars. Ki yeye ne, Ee, Tike webe si mbua kuya ku Yelusalema, mukalenge. Meme ne ndi musue kuya ku Athene hamutu ha kuya ku Yelusalema. Nyuma Muimpe muindila, adi diba ki ndianji kulua to. Kabiena nu mudibi bikengela kuikalabi to. Tangilayi, batua tshitampi hampala ha basadidi ba Nzambi wetu, wamba ne, Kanuenzedi buloba bibi, too ne hatuikala batua tshitampi hampala ha basadidi ba Nzambi wetu. Muntu kana yonso mumanye ne atshi ntshitampi tshia Nyuma Muimpe. Tangilayi, ne ngakumvua bungi bua aba bakatuibua tshitampi. Mpindieu, bobo kabayi bena Yuda to, tangilayi etshi, ne bakatuibua tshitampi bavua binunu 44 ba bisamba bionso bia bana ba Izalele. Kamuyi wa ba bisamba bia benda mu buobu abu to. Atshi nku ndekelu wa tshikondo. Tangilayi, tshisamba tshia Yuda, 12,000, tshisamba tshia Lubena, 12,000, too ne kuinshi, Gada, 12,000, Nefatalima, ne kuinshi too ne ku Azela, ne, ne Zabulona, ne bisamba bionso 12 bia Izalele ebi, nenku 12 kuvudija ku 12 nyinga. 444, ski 444 abi, bena Yuda, ki mba bisamba bia bende to, bena Yuda. Atshi katshiena ne tshia dienza ne mukaji musela nansha. Nanku Bantemu ba Yehowa mbatuhakane mu dilongesha diabu adi. Bible udi wamba anu hatoka too ne, mbena Yuda, ne ki mba bisamba bia bende nansha. Bobu mbasadidi ba Nzambi, ne ba bisamba bia bende katshia kabatuku bangatshibua bu basadidi to. Tuetu tudi bana ba balume ne ba bakaji, katuena basadidi to. Mpindieu balayi ntungunukilu watshi au, bienze bu muntu uvua ne tshibimbi au kuambaye ne, Ntshimpe, kadi tudaku tshikuabu. Eyo, Nzambi udi nabi bungi tshiakaa muaba eu. Mpindieu, monayi anu tshianana. Mpindieu, mpindieu tudi ku mvese wa muanda mukulu. Ne ba tshisamba tshia Zabulona kutua tshitampi 12,000, bonso ba mu tshisamba tshijima tshia Yozefu bakatuibua tshitampi bavua 12,000, ba mu tshisamba tshia Benyamina bakatuibua tshitampi bavua 12,000. Nuamonus, Yona, bu muvuaye muena Yuda, wakajingulula tshionso tshia ku biobi. Wakamona bisamba abi 12 bia Izalele, 12,000 mu tshisamba tshionso, 12 kuvudija ku 12, bikale bienza 144,000. Ki bobu abu, kayi ekeleziya to, bena Yuda. Bible muamba kaba aka ne, bavua bonso bana ba Izalele, tshisamba ne tshisamba tshionso tshitele mu dina. Mpindieu tangilayi mvese wa tshitemba. Hanyima ha malu aa, mpindieu ke mukaji musele ulualu eu. Hanyima ha malu aa ngakatangila, monayi, musumba munene uvua muntu kayi mua kubala. Ki batungula benu ba ku ntempelo mbuobu abu, badi anu 444 tshianana, anu kamoto kakese tshianana, anu balami bakese ba ku ntempelo bikale ne mukaji musele abu, anu bashindikiji bende tshianana. Ki 444 mbiobi abi, mbashindikiji ba mukaji musela, batungula ba ku ntempelo. Tangilayi, mu bushuwa bua bualu, ndi mumanye ne nuenu nudi nualukila ku mvese wa 14 eku nuamba ne, Mona, sinyawu badi ne mukaji musela kuonso kudibu. Kakuyi mpata to, batungula se bavua bende ne mukalenge mukaji kuonso kuvuaye uya. Bulelela se, kadi bavua banganyi? Bobu bavua anu bashindikiji tshianana ne kitshila ne menemene mufundu wamba ne ntshiotshi kabaka. Monayi, nenku hanyima ha malu aa ne monayi, musumba munene uvua muntu kayi mua kubala, ba matunga onso, bifuku, bisamba ne muakulu, ki mukaji musele wenu wa ba bisamba bia bende udi umueneka awu. Eyo, bobu aba bimana kumpala kua Muana wa Mukoku, ki musungidi wabu awu, Muana wa Mukoku, katshiyi mikenji to, Muana wa Mukoku, ngasa, bavuadika mizabi mitoke. Tangilayi mu katantshi kakese emu, numona bi mizabi mitoke ayi ni ki mbuakane bua bansantu, ne malala mu tshianza, ne bobu bakela diyi dia lubila lukola. Etshi tshiotshi katshiyi ditabuluja dia bena mpenta to, katshia ntshituku muanji kumona ditabuluja to, bamba ne, Luhandu kudi Nzambi wetu udi musombe ha nkuasa wa butumbi, ne kudi Muana wa Mukoko. Ne banjelu bonso bavua bimana banyungulukila nkuasa wa butumbi, ne bakulu ne nyama inayi, bakahona ha kumpala kua nkuasa wa butumbi aku, batua mpala hanshi, ne bakakukuila Nzambi, bamba ne, Amen! Dibenesha, butumbi, lungenyi, disakidila, lumu, ngulu, bukole bikale kudi Nzambi wetu kashidi ne kashidi. Amen! Atshi si ntshiumvuikane bu tshikondo tshia disangisha dia tshitudilu, ki muomu anyi? Si netshienzekase. Bavua mbanganyi binabu? 444 abi anyi? Nansha kakese! Eu musumba munene uvua muntu kayi ba tshifuku tshionso, miakulu yonso, ne matunga onso aba. Kuenaku mua kumona anyi, mulunda wanyi munanga? Mpindieu tangilayi, tshibalayi anu tshianana. Mpindieu, ne umue wa ku bakulu wakandamuna ungambila ne, Aba mbanganyi ne badi bavuale mizabi mitoke aba, ne badi bafumine henyi? Mukulu au wakambila Yone, yeye uvua muena Yuda wakajingulula 444 abi au ne, Mpindieu udi mubamanye, bonso abu mbena Yuda, kadi aba mbanganyi ne mbafumine henyi? Nudi bamone tshidi mukulu awu muamba atshi anyi? Umue wa ku bakulu wakandamuna. Abu mbakulu bavua kumpala kua nkuasa wa butumbi. Wakandamuna wamba ne, Aba mbanganyi badi bavuadika mizabi mitoke aba, ne badi bafumine henyi? Mpindieu, tuetu bonso tudi bamanye bena Yuda ne tshihungidi tshiabu ne bikuabu bionso. Kadi aba nunku bakalua diba kayi? Mpindieu tangilayaku. Ke meme kumuambila ne, Mukalenge, wewe si udi mumanye. Ntshiena mumanye to, muakamba Yone. Atshi tshiandu tshimpitshile, tshiena mumanye to. Ke yeye kungambila ne, Aba mbadi bafumine mu makenga makole, mu mateta ne njiwu ya bungi eyi, midimu mikole ne mateyi mundi muhitshila. Nuamonu anyi? Aba mbahatukile mu makenga makole ne mbasukule mizabi yabu mu ekeleziya anyi? Atshi netshiumvuike tshijalame anyi? Mbasukule mizabi yabu ne bayitokeshe mu mashi a Muana wa Mukoku. Badi kumpala kua nkuasa wa butumbi wa Nzambi ne badi bamukuatshila mudimu munya ne bufuku. Udi unkuatshila meme mudimu mu nzubu muanyi nganyi? Mukajanyi, muomu anyi? Ne mu ntempelu wende. Yeye ngudi ushala nanyi mu nzubu muanyi ne mu tshibutshilu tshianyi, mukajanyi. Yeye ngudi usomba hamue nanyi ne unsukuila bilamba ne undongoluela bintu. Ne yeye udi musomba ha nkuasa wa butumbi au neasombele munkatshi muabu. Ekelekele, telejayi. Ne kabakuikalaku kabidi ne nzala to, mumue ne bavua bahangilaku biakudia imue misangu mu luendu amu anyi kabakuikala kabidi ne nyota to, anyi munya kawakuboshaku kabidi to, nansha luya lukole. Bualu Muana wa Mukoko udi munkatshi mua nkuasa wa butumbi au neabadisha ne neabalombola ku mpokolo ya mayi adi ne muoyi, ne Nzambi neakuhula binsonji bionso ku mesu kuabu. Ski yeye au. Ski mukaji musele wenu awu. Ki binunu bienu 144 mbiobi abi, ki basadidi benu abu mbobu abu. Ha nanku, bana ba bukalenge abu muaba eu, wewe mukuetu munanga udi muele lukonko elu awu. Bidi, udi muele lukonko lua mushinga mukolu elu awu. Ndi ngela meji ne ndi mufuanyine kuikala mulushiye hanyima aha mu muaba kampanda, kadi hedibua bu hambelu, ki mbuena kuamba ne nebedibua hambelu ha meji a Nzambi nansha. Mbedibua hambelu ha bintu bia diakalenga bia nyuma bua ntanta wa tshikondo. Nuamonu's, anu bua ntanta mukese tshianana wa tshikondo. Bualu muprofete hakamona Izalele mu dituku edi divua iulu adi, wakamba ne, Ee, Izalele neikalaku humushibua nsabatu ne nehikale bu bakadi basumbisha dia nsabatu mudi dituku dikuabu kana dionso edi ne bintu bionso ebi anyi? Kuambeyi ne, Ee, newikala newikalaku, Izalele neahuibua muoyi kashidi kashidi anyi? Yeye ne, Mu diulu mudi bula kayi ne aha buloba budi ndondu kayi? Bihima bitungu ne mulangala udi kumpala kuebe awu. Yeye ne, Ntshiena mua kuhima to. Yeye ne, Nansha meme hanyi ntshiena mua kuha Izalele muoyi to, nansha kakese. Izalele kadiakuhuibua ku muoyi to. Ha nanku, nudi numona se, dia kashidi ne dia tshiendelele mbintu bibidi bishilangane. Izalele uvua muedibua hambelu, kadi ki mpambelu ha meji a Nzambi to. Ne Paulo udi utshiamba kaba aka, Bu ne mvuaku ne, bu ne mvuaku ne diba dia kulonga, mushindu wa mufuanyina kufika lukasa ku mufundu udi, nunku mvua mua kuledila buenu nuenu, nuamonu's, bidi bimvuila mu meji abi. Paulo wakulahu wakamba tshiotshi atshi bua tuetu ba bisamba bia benda tudimuka mushindu utudi tuenda ne bitudi tuenza. Nuamonu anyi? Pikala Nzambi kayi mulaminyine ditamba dia kumpala, nuamonu's, ne tuetu bikala ne basomeka tshianana, nuamonu's. Ne Izalele uvua mufofomija bua tshikondo kampanda awu, mudiyi muamba, anu bua tshikondo kampanda muvua Izalele mufofomijibua. Ntshia bushuwa, kadi tshibuikilu atshi netshiumushibue ha mesu abu. Ne ahu mpaledibu muntu wa ndekelu wa bisamba bia benda mu bukalenge bua Nzambi. Hashishe, tshibuikilu netshiumushibue ha mesu a Izalele. Nenku nebamba ne, Eu ki Masiya utuvua tukeba bua kumona au. Ntshia bushuwa, kadi tshiibi tshia ba bisamba bia benda ntshikanga, buatu mbukanga. Kakutshiena kushala kabidi ngasa bua ba bisamba bia bende tshikondo atshi to. Mpindieu nengangate diba dia bungi beha lukonko lumuehela, ne muntu kampanda neamba ne, Mpindieu kuakufika ku luanyi meme to. Ee, netuluishakaje kadi tumone ne katuakukufika. Eyo, lua luleha ndolu elu. Ne katuha kalu konso kadi mukaji au mukonka anyi mulume au mukonka anyi ni nganyi au, nkimpe. Ki mbulelela ne Mukelenge Yesu kakafuila ba ha buloba bujima, mbuena kuamba ne, muntu yonso ha buloba. Kadi anu, mpindieu ndi mufuanyine kumvuija atshi, kadi yeye, mukaji anyi mulume ni nganyi au, mbimuekane bu tshianza tshia muntu mukaji, kadi anu bua aba, kadi bua aba ba mu tshituha tshionso tshia buloba bavua Tatu mumuheshabo anyi? Aba bavua kumpala kua difuka dia diulu ne buloba bavua Nzambi mulongoluele muoyo wa tshiendelele, muikale mubasungile bilondeshile disanka diende dimpe sungasunga anyi? Kakuyi mpata to, muomu. Atshi ntshia bushuwa menemene. Yezu wakafuila. Kabiyi anu bua mudihangadikilatshi. Tumonabi, ngela meji ne, ngela meji ne mbabala lukonko kampanda ludi luvuilamu ha tshiotshi etshi. Kakuyi mpata to, Mifundu idi ituambila ne aba mbikala kabayi mua kusungidibua, mbikala kabayi mua kusungidibua. Ke bua tshinyi? Ntshia bushuwa menemene. Mifundu idi ituambila ne kudi bantu bavua badianjila kulongolola kudi Nzambi bua kuhishibuabu. Nudiku basue bua kubalatshi anyi? Bua tshiamonaku mua kunumuka kashidi mu mitu yenu anyi? Eyo, tubululayaku mpindieu mu mukanda wa, wa Yuda. Yuda ngudi wakula kaba akeu. Yuda, musadidi wa Yesu Kilisto, udi muanabu wa balume wa Yakobo, kudi aba badi bajidibua kudi Nzambi Tatu ne balamibue mu Yesu Kilisto ne babikidibua. Nudi numona badiye utshiambila anyi? Ki ngenza mpekatu to, ki nganu bena mudimu wa butangadiki to, kadi bajidibua ne babikidibua. Nuamonu's, aba bakadi mu bukalenge. Luse kunudi ne ditalala ne dinanga bivudijibua. Bananga, ndi mudifile ne disuminyina dionso bua kunufundila bua luhandu luetu lutudi nalu hohamue ne bivua bikengedibua bua meme kunufundila ne bua kunukankamika. Bivua bikengela bua nuenu kuluangana mvita ne muenu muonso bua ditabuja diakafidibua kudi bansantu musangu umue tshiendelele. Bualu kudi bamue bantu badi badifinda mu musokoku bakavua kumpala kua kale wawa bamana kufundila dihila edi. Bishi? Bakudimuna ngasa wa Nzambi wetu mu masandi makole. Bafundila kale wawa ki ni Nzambi wakasomba ha nkuasa wa butumbi ya kuamba ne, ninsungile muntu kampanda ninjimije muntu kansanga to. Kabivua nanku to. Nzambi wakafua, ne hakafua Yesu ahu, difuta dia tshibawu diakabuikila buloba bujima bua muntu ne muntu. Kadi Nzambi, ku didianjila kumanya, ki ne yeye musue, ki musue bua muntu nansha umue afua to. Uvua musue bua muntu ne muntu kusungidibuayi. Ki tshivua kihatshila kende, ki tshivua kihatshila kende ka tshiendelele ntshiotshi atshi. Kadi hikalabi ne yeye uvua Nzambi, uvua mumanye ne nganyi uvua usungidibua ne nganyi uvua kayi usungidibua. Yeye kayi mumanye to, nanku kavua Nzambi udi kayi ne mikalu to. Pananku, Atshi tshidi Bible ulongesha bua ne tuetu tuvua mua bu ne tuvaku ne diba dia kubulula mu Lomo emu mu nshapita wa muanda mukulu. Nuenu bine si nudi bafuanyine kutshibala. Lomo nshapita wa tshitema ne miaba mikuabu ya bungi mu Bible. Efeso nshapita wa kumpala. Nenku nudi mua kumona ne disungula dia Nzambi bua kushaladi dia tshia bushuwa. Nzambi wakafila tshihungidi tshia kakuyi mushinga muenza to. Wakatuma Yesu bua kufuilaye aba bakavuaye mudianjile kumanya. Nuamonu anyi? Kabiyi anu kuamba tshianana ne, eh, mudi wamba ne Nzambi kavua mumanye ne mukaji au uvua anyi kavua mua kusungidibua anyi? Nzambi uvua mumanye ne wewe au uvua mua kusungidibua anyi wewe uvua mua kusungidibua anyi to. Kumpala mene kua diulu ne buloba kubangabi, bua tshianana kavua Nzambi to. Nudi bamanye tshidi muaku kayi ne mikalu umvuija anyi? Tangilayi, tangilayi mu nkonga miaku nusangane tshidi muaku kayi ne mikalu umvuija. Mona se, Yesu uvua mumanye nkuha yonso uvua mua kuikala ha buloba aha. Lujiji lonso, kajijijiji konso, kishi konso. Uvua mukamanye kumpala mene kua kuoku kufika ku dikalaku, bua tshianana kavua Nzambi to. Ntshia bushuwa ne uvua mukamanye. Eyo, diba adi muomu amu Nzambi kavuaku kavua kumufuanyina kuamba ne, Ninkuangata wewe nkutuma mu iferno, ninkuangata wewe nkutuma mu diulu to. Nzambi uvua musue bua nuenu bonso babidi nuye mu diulu. Kadi ku didianjila kumanya, yeye uvua mumanye ne umue neikale muenji wa malu makonyangala ne mukuabu neikale muntu mukalangane muena Kristo. Nuamonu anyi? Ki bua tshinyi biakakengela atuma Yesu bua afua bua asungile muntu uvuaye mudianjile kumanya ne uvua musue kusungidibua au. Nuatshiumvua anyi? Mpindieu tangilayi. Kakuyi mpata to, Mifundu idi ituambila ne aba mbikala kabayi mua kusungidibua. Hananku, hikalabi ne difuta dia tshibawu divua dibuikila bonso ba bonso ba ndelanganyi ya Adama, ne bamue bakajimina bualu kabavua buobu bine bakuate mudimu ne mulayi anyi tshivua tshidianjila kulongolola atshi. Kabivua bifuanyine bukole budishikaminyi ne buikala mua ne tshikale bukole butamba mpangu ya tshiendelele ne tuihatshila tua Nzambi wa bukole buonso ku bukole anyi? Ntshifuanyine kuikala muntu eu mpindieu mu lukonko luibidi elu ngudi ukonka eu. Disungula dia muntu kadiakuikala dikole kutamba mpangu ya tshiendelele ne kihatshila ka Nzambi wa bukole buonso ku bukole anyi? To, muanetu wa balume anyi wa bakaji, nansha kakese. Kakuenaku tshintu nansha tshimue tshitamba bukole. Disua dia muntu ki ndifuanyinaku kufuanyikijibua ne kihatshila ka tshiendelele ka dihangadika dia Nzambi to. Nansha bishi, nuamonus. Mpindieu, lukonko luebe lua kumpala luvua mulolu. Lukonko luebe luibidi ki ndifuanyine kuikala mulolu to, mulunda wanyi. Bualu tangila, tangila mushindu udi lufundibue muaba eu. Wamonus. Didisungila dia muntu. Kadiakuikala dikole kutamba mpangu ya tshiendelele ne kiatshila ka Nzambi wa Bukole Buonso ku bukole anyi? Mona se, nansha kakese. Mmunyi mudi kudisua dia muntu difuanyine kuikala dikole kutamba mpangu ya tshiendelele ne kiatshila ka Nzambi wa Bukole Buonso ku bukole, ne muntu mu ngikadilu wende wa musunyi au kusua tshidiye musue tshikale ne bukole kutamba tshidi Nzambi wa tshiendelele muhuangane au tshifuanyine kuikala anyi? Nansha kakese! Katshiena mua kuenzekaku to. Wamonu se, Nzambi wa tshiendelele muena kihatshila kadi kahuanga n'au. Munyi mudiku mua kuamba ne muntu wetu wa musunyi eu hanuahaha, nansha muikale muakane, ne yeye mufuanyine kuikala muakane bishi? Tuende tuihatshila, ki ntufuanyineku kufuanyikijibua ne etshi kihatshila ka Nzambi wa tshiendelele ne wa bukole buonso to. Eyowa. Eyowa. Eyo, muanetu wa bakaji, atshi ntshia bushuwa. Kaa, ee, nanku mema, mema ngudi mutshibala bibi, wamonu's. Eyo, eyowa, nanku wewe udi mubinganu menemene, muanetu wa bakaji. Ntshivua manyine lukonko luvua luebe, luebe wewe to. Eyo, kadi, wamonu's, muaba ungaluanga tshidi kaba aka, wamonu's. Mpindieu lekela binganji mmone. Ubuikile ndelanganyi yonso ya Adama, ne bamue bakajimina bualu bobu bine bobu bine kabakakuata mudimu ne tshivua tshidianjile kulongolola to. Didisungila dia muntu ki ndifuanyine kuikala dikole kutamba mpangu ya tshiendelele ne kihatshila ka Nzambi wa Bukole Buonso ku bukole anyi? Wamonu se, meme, meme nguvua mumvuije meji ebe bibi muaba au. Eyowa, kihatshila ka tshiendelele ka Nzambi wa Bukole Buonso. Ee, atshi si ntshikosa bualu. Ngela meji ne bantu bonso mbumvua atshi. Hanuikala bumvua, elayi bianza mulu. Tshidi, tshidi nkihatshila ka tshiendelele ka Nzambi wa Bukole Buonso, kadi tshia bushuwa kafuanyine kutamba kule ne kule, kule ne kule tshidi muntu mufuanyine kuenza. Mpindieu, ntshiena ngumvua bukenke ha dibatiza dia mu mayi to mu nshapita 25 wa mvese wa dikumi ne tshitema wa Matayi. Ntshisua kuamba tshinyi? Ee, mpindieu hamwaha ne tshingangatanu kasunsa kamua tshianana, nenku muntu abululaku hamua nanyi bu nuenu mua kusua mu Matayi nshapita 25 ku mvese wa 13, nenku netujandula anu tshidi muntu eu 25. Mpindieu etshi netshinuheshe dikanda bu nuenu mua kushala natshi. Tshidi, tshidi tshimpe. Nudi numona se, ki ntshia butangadiki to, kadi tshidi. Mpindieu tudi, mpindieu ahu ke hadi bantu bateta kuamba ne, kudi dibengangana dia meyi mu Bible. Mpindieu, ndi musue bua muntu abulule mu, ne Matayi 25 ku dikumi ne tshitema, anyi to, ndi musue bua muntu, Matayi 25 ku dikumi ne tshitema. Ndi musue bua muntu abulule mu Bienzedi ibidi ku 35. Udi ne Bible webe muaba wanyi, muanetu Neville. Nenku ndi musue bua nudibadile nuenu bine mpindieu. Kadi meme nenkuleje dibengangana dia meyi dia piopiopio mu Bible ne tshidi tshidi Bible. Bantu batu bamba ne, Bible kena ne meyi abengangana to. Ndi musue bua wangate etshi ne mushinga. Nenku etshi ntshidi tshitoluesha balongeshi mvia. Kadi ntshiheheles. Mpindieu nimbala Matayi 23 ku dikumi ne tshitema. Nuenu ndondayi. Ne bamue ba kunudi ne bienzedi ibidi ku 35 bikale nende habuihi. Nimbangile ku verse wa 15. Eu nshapita wa ndekelu wa Matayi. Nenku Yesu wakalua ne wakakula ne bayidi be, wakakula nabu wamba ne, Bukokeshi buonso mbumpesha mu diulu ne ha buloba. Bukokeshi bua Tatu budi henyi? Hikalabi ne bukokeshi buonso mu diulu ne ha buloba mbuhesha Yesu, diba adi Nzambi si mushala kayi ne bukokeshi, ki muomu anyi? Anyi tshidi anu mashimi yeye muamba? Tshivua mbilela wela anyi? Uvua utshiambilamu? Kanunayiku nuitabuja ne uvua utshiambilamu anyi? Ee, hikalabi ne bukokeshi buonso mbumuhesha yeye, bukokeshi bua Nzambi budi henyi diba adi? Yeye si nguvua Nzambi, momu ki tshintu tshimuele tshidi ha bualu abu ntshiotshi atshi. Ki tshionso tshivua ku ntshiotshi atshi, nwamonus, yeye nguvua Nzambi, anyi kuvua muntu kampanda musomba muaba awu uvua ne bukokeshi ta bushuwa, kadi katshiyi kabidi nabu to. Nwamonu anyi? Pananku kuena mua, kuena mua kutshibuejakaja nansha. Netubueje atshi buludi mu tshintu tshimue tshimue etshi. Eyo. Bukokeshi buonso mu diulu ne ha buloba budi mu diulu ne ha buloba. Ndayaku, nukalongesha ba matunga onso, nubabatiza mu dina dia Tatu ne dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Nubalongeshe bua kunemekela bintu bionso bindi munutumine diyi abi. Monayi, ndi nenu misangu yonso, nansha too ne ku ndekelu kua buloba mene. Bienzedi ibidi ku 35. Mpindieu muntu abale. Anji njilayi kakese. Bienzedi nshapita muibidi, mvese wa 35. Mpindieu telejayi ne ntema yonso mpindieu. Ne ikalayi ne lutulu. Nenku netumone mpindiewu. Mpindiewu, aha, matuku dikumi hanyima ha Yesu mumane kubambila mpindiewu, Matayi 25 10 ne, Ndayaku, nukalongesha ba mu matunga wonsu, nubabatize mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Mpindiewu Petelo, matuku dikumi hanyima, bobu kabakayisha kudi kuabu diyisha to, bakabanda mu tshibambalu tshia kulu tshia mu Yelushalema ne bakindilamu munda wa matuku dikumi bua Nyuma Muimpe kuluayi. Mbanganyi badi bamanye nanku? Mu kaba aka, ki Petelo nyeye eu. Petelo ngudi ne nsahi ya bukalenge. Eyo, netumone tshidiyi wenza. Matayi, anyi ndijinga kuamba Bienzedi ibidi, tuangatayi mvese wa 36. Ki bua tshinyi nzubu mujima wa Izalele amanye ne dituishibua dionso ne, Nzambi wamanyi kuvuija Yesu umue umue eu unudi nuenu bahohela ku nkurusa au, bionso bibidi Mukalenga ne Kilisto. Bionso bibidi Mukalenga ne Kilisto kabiena bikemesha to muvua bukokeshi buonso mu maulu ne ha buloba bumuhesha yeye. Mpindieu hakumvua bu tshiotshi etshi, bakalengibua bikole mu mioyo yabu ne bakambila Petelo ne bapostolo bakuabu abu ne, Balumiana ne bana betu, netuenze tshinyi? Petelo wakandamuna. Petelo wakabambila ne, Nyingalalayi yonso wa kunudi, ne batijibuayi mu dina dia Yesu Kilisto bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nenku nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe. Mpindieu kudi dibengangana dia meyi. Matayi muamba ne, Nubatize mu dina dia Tatu, Muana, Nyuma Muimpe. Kadi Petelo muamba mu Bienzedi ibidi ku makumi asatu muanda mukulu matuku dikumi hanyima ne, Nyingalalayi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto. Hashishe, musangu wakalonda uvua kanyinganyinga katedibua, katedibua anyi dibatiza mu Bible, mu Bienzedi nshapita wa muanda mukulu, hakaya Filipo kayisha kudi, kudi, kudi bena Samalea, ne bobu bakaheta Nyuma Muimpe ne bakabatijibua mu dina dia Yesu Kilisto. Musangu wakalonda wakatedibua tshi mpaka muheta ba bisamba bia benda mu bienzedi dikumi ku makumi anayi ne tshitema. Ne hatshibonu Petelo wamba meyi aa, monayi, Nyuma Muimpe wakatuluka hambidi habu, ne bakabumvua, bualu bakabumvua bakula mu miakulu ne batumbisha Nzambi. Hashishe Petelo kuambeyi ne, Muntu udiku mua kukandika mayi ha kumona ne aba bahetshi Nyuma Muimpe mutuakaheta tuetu ku tshibangidilu amu anyi? Nenku wakabatumina diyi bua kubatijibuabu mu dina dia Mukalenge Yesu Kilisto. Mpindieu ngaji kuangataku tshintu kampanda kaba aka, nuleja nu kantu kakese tshianana, bua kanulu kutshiuha muoyo to. Nengikale mua kuenza katshifuanyikijulu kakese, nengikale mua kuteka bungi kayi bua nko bisamba bia bantu bidi ha buloba. Bidiku bisatu, Bena Ham, Bena Sem ne Bena Yafete. Mbanganyi badi bamanye nanku au? Tudi bafumine ku bana basatu ba Noa abu, Bena Ham, Bena Sem, Bena Yafeta mba Anglo-Saxon, Bena Sema mba nkongo isatu ayi idi Bena Yuda ba bisamba bia bende ne badi ndambu Bena Yuda ne ndambu ba bisamba bia bende. Mpindieu monayi, pavuaku ne eu Ham, Sem, Ham ne Yafete. Mpindieu, musangu wa kumpala uvua ku dibatiza ditedibua diakatedibua kudi Yone Mubatiji. Mbangandi bamanye ne atshi ntshilelela. Eyo, nengikale mua kutshiteka aha nunku, lua aha nunku, Yone Mubatiji. Nenku Yone wakabatiza bantu mu musulu wa Yadene, ubatumina diyi bua ne bivua bikengela banyingalala ne badilongolole kumpala kua Nzambi, ne basumbisha bintu biabu, ne badisha bahele, ne bua basalayi bikale ne disanka bua difutu diabu ne badilongolole kumpala kua Nzambi. Mbanganyi badi bamanye nanku awu? Ne wakababatiza mu musulu wa Yadene, kayi ubamiamina, kayi ubahongoluela mayi mu mutu to, kadi ubinyijamu. Wewe kuyi utshitabuja to, nkonga miaku nyeye eu ujandula binyika tshiena baptizo, tshidi tshiumvuija ne, kubatiza, muinyijibua, muela muinshi, mujiika. Mpindieu, musangu wa kumpala wakatedibua dibatiza avua mpoho ahu. Musangu muibidi wakatedibua ku dibatiza, Yesu wakatumangana ne mudimu wa kudienza mu Matayi 24 ku dikumi ne tshitema. Musangu wakalonda wakatedibua dibatiza muvua mu Bienzedi ibidi ku 34. Musangu wakalonda wakatedibua dibatiza muvua mu nshapita wa muanda mukulu wa Bienzedi. Musangu wakalonda wakatedibua dibatiza muvua mu nshapita wa dikumi wa Bienzedi. Nenku diba adi tudi bumukile ku tshikondo tshiakamba Yesu kaba aka ne, Ndayaku, nukayisha ba mu matunga wonso, nubabatize mu dina dia Tatu ne Muana Nyuma Muimpe. Mpindieu, diambedi tuanjayi kuolola mufundu eu. Meme nganuambidi ne, kakuena mufundu nansha umue mu Bible wikala mua kubengangana ne mukuabu to. Ndi musue nuwuntuadila. Nkadi mulombalomba tshiotshi atshi kukadi bidimu makumi abidi ne bisambombo, kadi tshiena muanji kuuheta to. Kakuena ku mufundu udi ubengangana, wowu ubengangana nawu, diba adi ntshintu tshia muntu mudifundile. To, mukalenge, kakuena dibengangana dia meyi mu Bible to. Nenku wewe wamba etshi ne, Bishi bua atshi? Ki Yesu nyewu muimana wamba ne, Ndayaku nukayisha ba mu matunga wonsu, nubabatiza mu dina dia Tatu, Muana, Nyuma Muimpe. Dia Petelo ukudimuka, kadi kuambeyi ne, Nyingalalayi yonso wa kunudi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kilisto. Dibengangana dienu dia meyi si diodi adi, ndienzane bu diodi si. Mpindieu, pawikala ubala ne meji a musunyi, kuyi ubala ne muoyo munzulula to, netshikale dibengangana dia meyi. Kadi wewe utshibala ne meji munzulula, Nyuma Mwimpe mmusokoke eci ku mesu a bena meji ne batalame, ke muakamba Yesu, ne kusakidila Nzambi bua bualu abu, ne mutshibuluile bana ba mu maboku bu mudi badi basue kuyila. Wewe ne meji kampanda, kaayi meji a budisu to, kadi muoyo wa musue kuyila, Nyuma Mwimpe neakulongeshe bintu ebi. Mpindieu tshiotshi katshiyi tshihetangana, wewe wambi ne, Wamanyi wewe muudi mu bulelela munyi? Ee, si tshidi tshihetangana ne mifundu mikuabu yonso. Kabiyi nanku to, udi ne dibengangana dia meyi dia buludi muaba eu. Mpindieu ndi musue nkuele ku lukonko. Eu nshapita wa ndekelu wa Matayi. Ne ntshiangata mu mushindu wa mukese bua yonso wa kunudi bana bamone mua kutshiumvua. Tshilejilu, wewe ubala bualu bulonda bua mananga ne nkomenu wabu wamba ne, Nenku Mariya ne Yone bakashala mu disanka kashidi hashishe. Eh, udi udikonka ne, Mariya ne Yone bakashala mu disanka kashidi hashishe abu bavua mbanganyi? Mpindieu, wewe musue kumanya ne Yone ne Mariya abu mbanganyi, si bivua bitamba buimpe bu wewe mua kualukila ku ntuadijilu kua mukanda au bua kujandula ne Yone ne Mariya bavua mbanganyi. Diba adi kualukila aha ne kujandula ne Mariya uvua nganyi ne uvua mufumine mu famiye kayi, ne Yona uvua nganyi ne uvua mufumine mu famiye kayi, ne tshivua dina diende adi, ne muakaselanganabu ne bionso abi. Muomu anyi? Ee, ntshintu anu tshimue tshimue atshi mu kubala kua Bible eu. Avua, tangilayi, katshia Yesu kavuaku muamba ne, Ndayi nukabatiza bantu mu dina dia Tatu, mu dina dia Muana, mu dina dia Nyuma Muimpe. Mushindu udi ba-Trinitaire babatiza au to. Kakuenaku mufundu nansha umue bua atshi mu Bible to. Yeye kakambaku ne, mu mena, M-e-n-a, mena, dia Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe to. Yeye wakamba ne, mu D-i-n-a, dina, ku bumue. Tangilabi mu Bible webe amu ni kuakusangana ne ntshia bushuwa. Matayi 25 ne, mu dina. Ki mu dina dia Tatu, mu dina dia Muana to. Au mushindu udi muyishi wa Nzambi isatu ubatiza. Mu dina dia Tatu, mu dina dia Muana ne mu dina dia Nyuma Muimpe. Atshi katshiena nansha mene mu Bible to. Diba adi mu dina, udi wewe wamba ne, ee, diba adi mu dina dia Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe. Diba adi si kudi dina kampanda muntu amu. Ee, Tatu ndina anyi? Mbanganyi badi bamanye ne Tatu ki ndina? Tatu mmuanzu, Muana ki ndina to. Mbanganyi badi bamanye ne Muana ki ndina? Mbanganyi badi batatu kaba aka? Ela tshianza muulu. Mbanganyi badi bana kaba aka? Elayi bianza muulu. Ee, nganyi wa kunudi udi kumuinyikibua dina ne, Muana? Nganyi wa kunudi udi kumuinyikibua dina ne, Tatu? Eyo, Nyuma Muimpe ki ndina to. Nyuma Muimpe ntshidiyi. Mbanganyi badi bantu kaba aka? Elayi tshianza muulu. Nwamonu anyi? Ke bualu mbuobu abu's. Nyuma Muimpe ntshidiyi. Tatu, Muana, ne Nyuma Muimpe. Nansha tshimue tshia ku biobi abi katshiena dina to. Kamuena dina to. Ee, diba adi, bikalabi ne yeye muambe ne, Nubatize mu dina dia Tatu, Muana, ne Nyuma Muimpe, si bivua bimpe tuetu kualukila bua kujandula ne, Tatu, Muana, ne Nyuma Muimpe nnganyi? Diba adi, tubululayiaku mu nshapita wa kumpala wa Matayi bua tumone ne muntu muine muena dina ditudi ne tshia kubatizanganamu eu nnganyi. Nenku tudi tubanga ne Matayi mpindieu, nshapita wa kumpala, ku mvese wa 15. Balayi ne ntema nuenu bonso. Mpindieu, wewe udi muele lukonko elu awu, ndi musue kufila ka-tshifuanyikijilu kakese kaba aka. Mpindieu nenteke bintu bisatu kaba aka bua wamona mua kumvua bitoke too. Kufila ka-tshifuanyikijilu, Bible eyi ne mikanda, bua kufila ka-tshifuanyikijilu. Eyo, ndi musue nuntangile ne ntema, ne muntu yonso andonde mpindieu. Mpindieu, etshi nunku n'Nzambi Tatu, etshi nunku n'Nzambi Muana, etshi nunku n'Nzambi Nyuma Muimpe. Mpindieu mbanganyi badi bumvua tshiambayi hanyima hanyi? Nganyi udi kuinshi eku eu? Nyuma Muimpe. Nganyi udi lua kulu eku eu? Nganyi udi aha eu? Mpindieu mushindu au ki udi ba-Trinitaire batshitabuja. Nuamonu's, atshi tshidi tshituvuija bampangano anu bajima ne bujima buonso. Muena Yuda, ki bua tshinyi kuena mua kuenza tshintu nansha tshimue ne muena Yuda to. Wakamba ne, Kanuena mua kukosolola Nzambi mu bitupa bisatu kadi kumuhesha muena Yuda to. Kadi, nansha kakese, nansha meme hanyi, kuena mua kutshingenzela to. Nwamonu anyi? To, mukalenge. Yeye udi Nzambi umuehela. Atshi ki menemene, ki nzambi isatu to. Mpindieu monayi mudi, mudi, mudi tshitshihehela. Mpindieu netujandula. Mpindieu, nganyi udi, eu nganyi? Muntu ambaku ne diyi dikole mpindieu, Nzambi Muana. Muomu anyi? Eu Muana. Eh. Hashisha, Tatuende Nzambi. Muomu anyi? Mbanganyi badi bitabuja ne Tatuende Nzambi? Elayi tshianza mulu. Mbanganyi badi bitabuja ne Nzambi n'Tatuende wa Yesu Kilisto? Eyo, mpindieu diledibua dia Yesu Kristo diakenzeka mushindu eu. Mpindieu tudi tualukila bua kujandula ne Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe nganyi udi Matayi muambe ne nubatize mu dina dia au. Nwamonu's, dina, mpindieu ki mena to, bualu kena mua kuikala mena to, bualu kehena dina nansha dimue muaba au to. Mpindieu diledibua dia Yesu Kristo diakenzeka mushindu eu. Havua mamuende Mariya mubangile kudi Yozefu, kumpala kua kabayi banji kulua kaba kamue, yeye wakasanganyibua ne difu dia kudi Nzambi Tatu. Atshi ke tshidi Bible wamba anyi? Tshidi Bible wamba ntshinyi? Wakasanganyibua ne difu dia kudi Nyuma Muimpe. Diba adi, ngweyi wa ku bobu aba udi tatuende. Mpindieu, Bible nyawu muamba ne eu ntatuende, kadi Yesu muamba ne eu nguvua tatuende. Mpindieu, udi tatuende muaba au ki wehi. Mpindieu, hikalabi ne yeye uvua ne batatu babidi. Mpindieu bualu budi tshinyi? Hikalabi ne yeye uvua ne batatu babidi, Yesu muana mulela mu masandi. Mpindieu tuanjayi kutungunuka ne kubala kumpala aku ndambu. Hashisha bayende Yosefu, bu muvuaye muntu mululama, kavua musue kumufuisha bundu kumpala kua bantu to, kadi wakela meji bua kumubenga mu musokoku. Kadi hatshivuaye welangana meji ha malu aa, monayi, muanjelo wa Mukelenge wakamumuenekela mu tshilota, wamba ne, Yosefu, wewe muana wa Davidi, kutshinyi bua kuangata Mariya mukajebe hamue nebe to, bualu tshidi muimita munda muende atshi ntshia kudi tshinyi atshi? Nyuma Muimpe. Eh, munyi mudi Tatu mua kuikala Tatuende ne Nyuma Muimpe mua kuikala Tatuende musangu umue umue au? Mpindieu, Yesu uvua ne batatu babidi diba adi, ikalabi ne atshi ntshia bushuwa. Too, mukalenge. Nyuma Muimpe udi Nzambi. Nyuma Muimpe udi Nzambi. Hananku, Nzambi ne Nyuma Muimpe badi mu persona umue umue au. Bua tshianana yeye uvua ne batatu babidi. Nuamonu's, tuajandulu ne Yone ne Mariya mbanganyi hanyima ha katantshi. Eyo, tuajandulu Petelo ne Matayi ne bavua bateta kuamba meyi abengangana anyi to. Kumona mifundu ne diyamba meyi abengangana ndihanga dia lumvu lua nyuma. Ntshia bushuwa. Kadi hatshivua welangana meji ha malu aa, nkadi mubala au mvese wa 20 au mpindieu wa 21. Ne yeye nealele muana wa baluma mu persona eu uvua ngwehi wa kuobo apa mu persona muehela Nzambi, ne wewe newikale mua kubikila dina diende ne nganyi? Bualu yeye ki wasungila bantu bende ku mpekatu yabu. Bionso ebi biakenzeka bua tshiakambila Mukelenge ku muprofete tshiamona mua kuula wamba ne, Monayi, nsongakaji Virgo neimite difu, nealele muana wa balume, nebabikile dina diende ne Emanuele, kudiumvuija ne, Nzambi netu. Hananku Yone ne Mariya bavua mbanganyi bakasomba kashidi ne disanka hashisha. Nganyi uvua muamba ne, Ndayaku, nukalongesha ba mu matunga wonso, nubabatize mu dina dia Tatu, Muana, Nyuma Muimpe awu? Tatu uvua nganyi? Dina dia Tatu, Muana, Nyuma Muimpe divua ndina kayi? Tshia bushuwa, divua ndiodi. Bushuwa, kakuena dibengangana dia meyi ahu to nansha dikese. Tshidi anu tshiolola mufundus. Yeye nguvua Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe. Nzambi uvua Emanuele, musombele munkatshi muetu, muele ntente mu mubidi wa ubikidibua ne Yesu. Mpindieu dilongesha dia bumue dia ekeleziya wa bena bumue ntshia bushuwa ne meme ndi mbengangana nadi. Bela meji ne Yesu udi umue anu mudi munu webe umuamu. Uvua ne tshia kuikala ne Tatu. Yeye kayi nende to, munyi muvuaye mua kuikala tatu wende yeye muine? Ne hikalabi ne tatuende uvua muntu mudi ba-trinitaire bambamu, diba adi Yesu wakaledibua ku diledibua dia mu masandi muikale ne batatu babidi. Ha nanku nudi numona se, bubidi buenu nudi bahile ha kukokangana. Nuamonu anyi? Kadi bulelela bua bualu budi ne, bonso abu, Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe, badi mu persona umuehele. Wa musombele mu ntenta wa mubidi bua kumusha mpekatu wa ba ha buloba. Atshi ntshia bushuwa menemene ne Nzambi netu mpindieu. Ke bua tshinyi havua Matayi 26 ku dikumi ne tshitema. Mpindieu kenketayi mifundu ne hanuikala mua kuheta muaba udi muntu nansha umuehele mu Bible. Mpindieu elanganayi meji ku bualu abu. Mpindieu kanulekedi etshi tshinuhitshila ha mutu to. Muaba udi ku muntu nansha umuehele mu Bible katshia mubatijibue mu dina dia Tatu ne Muana ne Nyuma Muimpe, alukile kundi ungambile mundi muene lubombu. Nenku nenditeke tshimanyinu hanyima aha ngenda ntu eku ne eku mu tshimenga emu. Katshiena mu mifundu to, kumukila ne ku Genese to ne ku Buakabuluibua. Kadi muntu yonso mu Bible wakabatijibua mu dina dia Yesu Kilisto. Wewe udi wamba ne, Indila kakese muyishi, kadi bishi bua Yone? Kakabatiza ku dina nansha dimue to. Eyo, tudi tujandula tshiakenzeka. Tubululayi mu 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 Bienzedi nshapita wa dikumi ne tshitema. Amu mutudi tusangana bayidi ba Yone, muntu ne muntu wakabatijibua mu dina dia Yesu Kilisto. Too ne mutudi mpindieu tulue kuheta musumba eu kabaka. Bienzedi nshapita wa dikumi ne tshitema. Nenku tubangayi ya kubala mpindieu. Nenku nyewu tuheta bayidi ba Yone. Nenku biakenzeka ne, pavua Apolo, yeye uvua muakuidianganyi mukudimune mutshima au, usanganyibua ku Kolinto, Paulo, mumane kuhitshila mu nseke mitumbuke ya Efeso, udi usangana bayidi kampanda, bavua bayidi ba Yesu. Bu nuenu mua kuikala bamona nshapita udi mudianjidile au, bavua munkatshi mua kuhitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka mu mushindu wa bela mbila batshionkomoka. Mbanganyi badi bamanye ne atshi ntshilelela? Nenku Akula ne Pisikila bavua balua mu disangisha adi, kadi Paulo ne Sila bavua batutshibua ne bedibua mfimbu ne bedibua mu buloko. Muomu anyi? Nenku bakalua kaba aka ne bakasangana Akula ne Pisikila. Nenku bavua benza ditabuluja kuntu aku kudi muyishi kampanda wa ba-Batiste, dina diende Apolo, uvua ujadikilangana ku Mifundu ne, Yezu uvua Kristo. Mpindieu Paulo udi umusangana. Paulo mumane kuhitshila mu nseke mitumbuka ya Efeso, udi usangana bayidi kampanda. Yeye wakabambila ne, Nukadi bahete Nyuma Muimpe katshia nuitabuja anyi? Mpindieu wewe mulunda wanyi munanga Batiste, atshi tshiotshi katshiyi kutshiuhula bihanda bia teoloji wenu au to, hanu wakamba ne, Nuakaheta Nyuma Muimpe hanu wakitabuja ahu. Kadi Paulo yeye uvua musue kukonka ba Batiste aba ne, Nukadi bahete Nyuma Muimpe katshia nuitabuja anyi? Mpindieu tangilayi tshiakambabu. Kadi bobu bakamuambila ne, Katuena bamanye ni nyuma muimpe utuku to. Ne yeye wakabambila ne, Mmu tshinyi? Mpindieu nuena basue kuangata nkonga miaku wa tshiena-Ngelika kaba aka, yeye nguanuleja se, mmu mushindu kayi munuakabatijibua? Mmu tshinyi munuakabatijibua nuenu? Ne bobu bakamuambila yeye ne, Kudi Yone uvua eu. Yone nguakatubatiza. Mpindieu ndi musue kukukonka, bu ne wewe uvua muhete dibatiza adi, Uvuaku mua kuikala musankishibue nadi anyi? Muntu umue umue wakabueja Yesu mu musulu ne kubatiza Yesu Kristo au. Muntu umue umue au nguakabatiza bobu bantu abu. Atshi si ndibatiza dimpe kusi, ke tshidi miaminangana, ke tshidi dihongololangana dia mayi to, kadi dinyijangana dia mu Yadene wa kale wa bitotshi au mu muaba umue umue wakabatijibua Yesu au. Anji elayi meji ku bualu abu. Paulo wakamba ne, Nukadi bahete nyuma muimpe katshiyi witabuja anyi? Bobu, yeye, bakamba ne, Katuena bamanye ni kutuku nyuma muimpe kampanda to. Yeye kuamba ne, Nuenu nuakabatijibua bishi? Bobu ne, Tudi babatijibua. Nuakabatijibua bishi? Kudi Yone. Mpindieu tangilayi tshiakamba Paulo. Tangilayi aha. Ne yeye wakabambila ne, Nuakabatijibua kudi Yone ne bobu ne diba adi Paulo wakamba ne, tshia bushuwa Yone wakabatiza mu dibatiza dia kanyinganyinga, muikale wambila bantu bivua bikengela bua kuitabuja bu eu uvua ulua anyima hende, mbuena kuamba ne Yesu Kristo. Nuamonu se, Yone wakabatiza anu bua kanyinganyinga tshianana, kadi dibatiza dia mu mayi mu dina dia Yesu didi bua dilekeledibua dia mpekatu. Difuta dia tshibawu kadivua dienjibua musangu au to. Mpekatu kayivua mua kulekeledibua to. Mpindieu, tshivua anu diandamuna dia ku kondo ka muoyo bu mudi mu mikenji. Luka 16 ku 16 muamba ne, Mikenji ne baprofete biakadiku too ne ku Yone, kubangila ahu bukalenge mbukadi buyishibua. Mpindieu tangilayi. Nenku, tangilayi. Nenku Paulo wakabambila, mpindieu tangilayi, nukadi nuenu baheta, mvense muitanu, muitanu. Nenku hakumvua butshiotshi etshi, bakabatijibua tshiakabidi mu dina dia Yesu Kristo. Mmuomu anyi? Nenku bantu aba, bantu ba mu bienzedi ibidi aba, si bakabatijibua mu dina dia Yesu. Bena Yuda bakabatijibua mu dina dia Yesu, ba bisamba bia bende bakabatijibua mu dina dia Yesu. Ne muntu yonso mu Bible mujima wakabatijibua mu dina dia Yesu. Mpindieu hetayi aku muaba umuehele ukadiku mukuabu muntu mubatijibue munga mushindu. Kadi meme nengalukile buludi kaba aka nuleje muaba udi ekeleziya wa Katolike utshitaba ne wamba ne nuenu nudi nutshitumikila. Kabidi muamba ne nkufuanyine kuikala bamue bena mishonyi basungidibua bualu badi ne ndambu wa malongesha a Katolike bu mudi batismo mu dina dia Tatu, Muana ne Spiritu Munsantu. Ne ekeleziya munsantu wa Katolike udi ne bukenji bua kushintulula disu dikole adi kutshiumusha ku dina dia Yesu kutshituma ku dina dia Tatu, Muana ne Spiritu Munsantu. Ne ekeleziya wa mishonyi utshitaba, eu yeye kena utshitaba to. Meme ndi nshala ne Bible. Meme ndi ngitabuja Bible. Wewe udi wamba ne, Muanetu Branham, wewe utu utumina bantu diyi bua kubatijibua tshiakabidi anyi? Kakuyi mpata to. Paulo mutshienze kaba aka. Mpindieu tangilayi, tuangatayi Ngalatiya umue ku muanda mukulu bua tujandule tshiakamba Paulo. Nansha tuetu anyi muanjelu mufume mu diulu munuyishe mukuabu evanjeliyo, edibue mulawu. Ki bualu mbuobu abu tuetu anyi muanjelu. Nenku Paulo, muntu umue umue au, wakatumina bantu diyi bua kubatijibua tshiakabidi bina bavua baheta dibatiza dimpe ditamba kule ne kule diudi wewe muheta adi, muanetu wanyi. Bualu Yone Mubatiji uvua muanabu ne Yesu sungasunga, wa mamuende mukuabu, ubatiza muana wa mamuende mukuabu sungasunga mu musulu wa Yadena, hashishe kukudimukayi e kubatiza bayidi ba Yone abu. Kadi Yesu kuambaye ne, atshi katshiakukumbana to. Anyi Paulo nguakatshiamba ne kubatuminayi diyi bua kubatijibua tshiakabidi mu dina dia Yesu Kristo kumpala kua kushishabu kuheta nyuma muimpe. Hanyima ha bamane kuela mbila ne batumbisha Nzambi ne bahitshila mu tshikondo tshiadi tshionkomoka, baheta ditabuluja dinene ne bajadikilangana ku Bible, ku teoloji wabu ne Yesu uvua Kristo. Mbanganyi badi bamanye ne atshi mufundu nshapita wa dikumi ne muanda mukulu mudibi tshia bushuwa ne bualu mbuobu abusu. Hananku kakuena mpata ahu to. Mpindieu nganji nuheshe ku ka tshiena bualu kakese. Mpindieu yeye kavua kumuhatuka mu diyi dituma adi to. Kadi mu Luka, Matayi, nshapita wa dikumi muisambombo, Yesu hakatuluka ku mukuna wakamba ne, bantu badi bamba ne ndi nganyi meme muana wa muntu? Bamue badi bamba ne udi Eliya, ne bakuabu badi bamba ne udi baprofete, ne bakuabu badi bamba ne udi tshikampanda tshikansanga. Yeye ne, kadi nuenu nudi nuamba ne nganyi? Petelo kuambaye ne, wewe udi Kristo au, muana wa Nzambi udi ne muoyi. Tangilayi, udi mubeneshibua Simona Bayona. Mwana wa Yona, ki munyinyi ne mashi bidi bikubulula etshi to. Amen. Nwamonus, bidi bikengela tshilua ku dibulula dia nyuma. Katshivua ku munyinyi ne mashi biakambila Abele ne uvua muhile, Kayine bua ne uvua muhile to. Ki mbio biakambila Abele ne Kayine uvua muhile to. Kadi tshivua ndibulula divua Abele muhete ne tshivua mashi. Nitubuele mu lukonko alu mu tususu tukese emu. Tshivua mashi, katshivua mbimuma to, bidi bitumushishe mu budimi bua Edena. Tshivua mashi, ne Abele, ku dibulula dia nyuma, bakamubulula kudi Nzambi ne tshivua mashi. Nenku yeye, ku ditabuja, mudi Ebelu 11 ku 1 wamba, wakalambula Nzambi mulambu muimpe kutamba wa Kaina. Nenku, Nzambi wakitaba mulambu wende au. Ke bualu mbuobu abu's. Nwamonu's, wakawulambula ku ditabuja, ku dibulula. Mpindieu tangilayi, ki munyinyi ne mashi bidi bikubuluila etshi to, buludi too ne ku Mukalenge Yesu, kadi n'Tatu wanyi udi mu diulu udi mukubuluile etshi. Nenku ha lubuebue elu, dibuludibua dia Yesu Kilisto, ha lubuebue elu, meme nengibake ekeleziya wanyi, ne bibi bia iferno kabienaku mua kumutamba bukole to. Ke tshiakambaye ntshiotshi atshi, dibulula dia nyuma. Nenku ndi ngamba ne, wewe udi Petelo, meme nenkuhesha nsahi ya bukalenga ne tshionsu, bualu wewe udi muheta kajila ka nyuma kunzulula hankatshi ha hanu aha ne diulu. Munyinyi ne mashi katshia kutuku muye mu seminere kampanda to, katshia kutuku mukalonga kalasa to, katshia kutuku mulonga dilongesha kampanda dia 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 teoloji to, kadi utu mueyemena Nzambi, ne Nzambi udi mukubulila tshi ne kakuyi mpata to, idi anu mifundu mitoka too idi tshituangaja tshionso. Ndi ngamba ne wewe udi Petelo, ntshia bushuwa, ne meme nenkuhesha nsahi ayi. Ne tshiudi wewe usuika ha buloba, meme nentshisuike mu diulu, tshiudi wewe usulula ha buloba, meme nentshisulule mu diulu. Ne Petelo nguakadi muakudi mu dituku dia Mpenta, pavuabo bonso ne buowa bua kuakulaho. Yeye wakakula ne diyi dikole ne wakamba ne, Nuenu bena Yudaya ne nuenu badi basombele mu Yelushalema, etshi tshimanyibue kunudi, ne telejayi meyi anyi. Bantu aba ki mbakuatshika malu munudi nuditshinkilamu to, hakumona ne tutshidi anu ha diba tshitema wa dituku. Kadi etshi ntshiakambabu kudi muprofete Yoele atshi, Nebienzeke mu matuku a ndekelu, mudi Nzambi wamba, nengetshikishe nyuma wanyi ha mubidi wonso, bana benu balela ba balume ne ba bakaji nebambe biprofete, ne ha basadidi banyi balume, basadidi bakaji nengetshikishe nyuma wanyi, ne nindeje bimanyinu mulu mu maulu ne hanshi ha buloba, ne makunji a muishi ne mabungi. Nabienzeke kumpala kua dituku dinene didi dikuatshisha buowa dia Mukalenge kuluadi ne eu yonso wasoka dina dia Mukalenge au neasungidibua. Ke bualu mbuobu abu's. Ah, ekelekele! Lekelayi nuambile mu dilekelela bua nkambua Davidi, muakambeye, Mmufue ne mujikibua, ne lukita luende ludi munkatshi muetu too ne ku dituku edi. Ki bua tshinyi, bu muvuaye muprofete, wakamona, wakadianjila kumumona ku dia balume diende, ne meme tshiakunyungishibuaku to. Kabidi mubidi wanyi newikishe mu ditekemena, bualu yeye kakushiya musuka wanyi mu iferno to, anyi kakuitaba bua tshijila webe amone dibola nansha. Ne Davidi mufua, muakambeye, ne mujikibua, ne lukita luende ludi munkatshi muetu ku dituku edi. Kadi bu muvuaye muprofete, yeye wakadianjila kumona dilua dia muakane au, udi Nzambi muvuije Mukalenge ne Kristo. Ka ekelekele. Ki mifundu yenu nyo yayisi. Ki tshintu ntshiotshi atshisi. Ki tshiotshi atshi. Mpindieu tudi tusangana kaba aka ne, diba adi, mushindu mujalama, ne mushindu mulelela, ne mushindu muhele uvua kumulongolola. Nenku Petelo nguvua ne nsahi ayi, ne mu dituku diakayisha adi, bakamba, mpindieu tangilayi, ke ekeleziya wa kumpala nyeye eu. Nuenu bena Katolike telejayi etshi. Nuenu ba Kampelite telejayi etshi. Nuenu ba Batiste ne ba Methodiste telejayi etshi. Ne nuenu bena Mpenta telejayi etshi. Bena Eglise de Dieu, ba Nazareens, ba Pèlerins de la Sainteté telejayi etshi. Petelo nguvua ne nsahi ayi, ne yeye nguvua ne bukokeshi bua tshianana Yesu uvua mushima. Kadi abi kabienaku mua kuenzeka bua yeye kushima nansha. Bintu bibidi bidi kabiyi bishintuludibua kabiena mua kuenzeka ku to bua Nzambi ashima. Yeye nguvua ne nsahi ayi. Yesu uvua mumuhesha nsahi ayi. Hakabikaye ku lufu mu dituku disatu mushindu au, yeye uvua ne nsahi ya lufu ne ya iferno. Kadi kavua ne nsahi ya bukalenge nansha. Petelo nguvua nayi. Ntshia bushuwa menemene. Kadi mpindieu tangila Petelo, wewe ngudi ne nsahi ayi milembeleja ku luseke luebe, ne ngwewe au munkatshi mua kuyisha. Lukonko ludi lulua, bakudimuna mutshima ba kumpala ba ekeleziya muhiamuhia abu, ekeleziya wa bena Kristo wa ku tshibangidilu au. Mpindieu wewe muena Katolike, mpindieu wewe Baptiste, Methodiste, Presbyterien, udi ha dilongesha dia ekeleziya muhiamuhia au adi anyi? Jandula bitungu ne udihu. Balumiana ne bana betu, tshitudi tuetu mua kuenza ntshinyi? Petelo wakajuka e kuambaye, Nyingalalayi muntu ne muntu wa kunudi. Dimuka wewe mulumiana, mushindu udi wela nsahi hayi hanu wahau ski wayela Kristo mu diulu. Nyingalalayi muntu ne muntu wa kunudi, ne batijibuayi mu dina dia Yesu Kristo, ki munudi nubuela mu etshi nanku, bua dilekela dibua dia mpekatu yenu, nenku nuenu nenuhete kuha kua nyuma muimpe. Ki nsahi ayi kuenzayi ne tshak hanuaha. Yoyi kuenza tshak momu. Ki bua tshinyi biakakengela bua bayidi ba Yone kuluabu ne kubatijiludibwabu tshiakabidi mu dina dia Yesu Kilisto kumpala kua kumonabu mua kubuela mu diulu, kuhetabu Nyuma Muimpe. Yeye wakashala mukuate ku diyi diende. Pa nanku mpindiewu katshiena tshinuheshe tshibuejakaji to. Muomu anyi? Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa ne Matayi 23 ku 13 ivua mianzu, katshivua dina to. Eyo, tutshidi ne diba bungi kayi? Tudiku mua kuikala ne tukuabu tusunsa 15 bua kuandamuna ku lukasa lukasa ku ndambu mukuabu wa nkonko anyi? Tudi mua kuikala natu anyi? Eyo, netuluijakaje ne lukasa luonso. Ndi nayi ibidi kuinshi eku imvua njinga kuangata lukasa lukasa, ivua ihetangana ne elu nunku, meme ne mushindu. Hashisha, ndi mua kuangata mikuabu ya ku yoyi ayi mu Dia lumingu mu dinda. Kayina uvua muana wa nyoka anyi? Elu ndua luimpe. Hikalabi nanku, bua tshinyi Eva kakimita difu anu too ne hanyima ha Adama mumane kumumanya? Lumue lumue alu, lukonko ludi lulonda ludi mushindu umue umue au. Kuvua nku mutshi wetu wa tshia bushuwa eu kuakadia Eva tshimuma anyi? Yesu wakamona ne tshivua tshimpe tshia kudia. Eyo, muanetu wa balume, muanetu wa bakaji, nansha ni uvua nganyi, tuanji bikualukila mu Genese bua tujandula tshintu kampanda kabaka. Tuye mu Genese isatu ku muanda mukulu hawikala musue. Eyo, ne telejaku ne ntema yonso mpindieu. Mpindieu ningalujilula bualu abu. Bionso bivua bikezuke ne bia tshijila, kakuvua ku mpekatu anyi dikoyika nansha. Mpindieu ningangata luebe diambedi lukonko lua kumpala elu. Mutshi mu nsombelu munkatshi mua budimi, munkatshi mua mutshi, mutshi au uvua mukaji. Mpindieu nenujadikile ku mifundu bu nuenu mua kuikala ne lutulu bua ndambu wa tusunsa. Ne tuanji diambedi kumona yeye ni uvua ni wakimita difu kumpala kua kumanyanganeye ne Adama anyi to, anyi kumpala kua. Telejayi. Ki kumvuabu diyi dia Mukalenga Nzambi wenda wendakana mu budimi amu, ne mu tshitalele tshia dituku, ki Adama ne mukajende kusokomabu kule ne buikadi bua Mukalenga Nzambi munkatshi mua mitshi ya mu budimi. Nenku Mukalenga wakabikila Adama ne wakamba, Udi henyi? Ki yeye kuamba ne, Ngumvu diyi diebe mu budimi, ne meme kumvua buowa, bualu mvua butaka. Mpindieu, kavua mumanye atshi dituku divua didianjila to. Tshintu kampanda tshivua tshienzeka. Tshintu kampanda tshivua tshimubuluile ne yeye uvua butaka. Nenku meme kusokoma. Ki yeye kuamba ne, Wakuambidi ne udi butaka nganyi? Udi mudie ku mutshi anyi? Kuikala mudie ku mutshi au ki kuakamufikisha ku dimanya ne uvua butaka anyi? Munkadi misangu ya bungi muambamba, etshi ki mbilela ngela to, ntshiena tshiamba bua kuela bilela to. Kadi hikala kudia kua bimuma bia pome nkuakafikisha bakaji ku dimanya ne badi butaka, si mbimpe tubabanyine tshiakabidi bimuma bia pome? Nwamonu anyi? Katshivua mbutaka to, katshivua mutshi, ki ntshimuma tshia pome tshiakadiabu to, tshivua ndisangila dia mulume ne mukaji. Tangilayi. Udi mudie ku mutshi kumvua mukutumina diyi ne kibivua bikengela bua wewe kudia anyi? Ki mulume kuambaye ne, Mukaji udi mumpesha bua kuikala nanyi awu, yeye ngudi mumpesha mutshi ne meme kudia. Ki mukalenga kuambilaye mukaji ne, Etshi tshiudi muenze etshi ntshinyi? Ki mukaji kuambaye ne, Nyoka ngudi mungambisha. Nyoka ngudi mungambisha ne meme kudia. Ntanta mule kumpala kua kuimitayi nuamonusu difu dia Adama. Adama kumanyanganayi nende ne kuimitayi difu ne kulelayi ne kulelayi Abele. Kadi ndi musue nukonkaku anu ku mmuenenu wetu wa tshia bushuwa eu mpindieu bua kunujadikila ne mukaji nguvua mutshi. Mukaji yonso eu mmutshi wa bimuma. Mbanganyi badi bamanye nanku? Wewe kuena tshimuma tshia mamuebe anyi? Tshia bushuwa ke tshiudi ne munkatshi mua mamuma anyi munkatshi mua mutshi, tshimuma tshidiyi kayiyi ulenga atshi. Bu nuenu mua kumona, Yesu kavua mutshi wa muoyo anyi? Yeye kakalayeku mu Matayi Munsantu anyi Yone Munsantu nshapita muisambombo ne, Meme ndi diampa dia muoyo didi difuma kudi Nzambi mu diulu anyi? Muntu yeye mudie ku mukaji, kadi tangilayi, ku diledibua dia kudi mukaji, tuetu bonso tudi tufua, bualu tudi ku bukokeshi bua lufu, muomu anyi? Ku diledibua dia kudi mukaji. Ku diledibua dia kudi mulume, tuetu bonso tudi ne muoyo kashidi. Mukaji mmutshi wa lufu, mulume mmutshi wa muoyo, bualu mukaji kena nansha mene ne muoyo munda muende to. Ntshia bushuwa menemene. Tshivuba tshia muoyi tshidi tshihatukila munda mua mulume menemene, tshibuela munda mua mukaji, ne mukaji kena tshinga tshintu to anu tshiamu tshia ditoyishila, ne muana kena mutuangana nende to anu ku mufu. Katoba ka mashi a mamu nansha kakese kakena mu muana au to. Muledibue mu mashi a mamu, kadi katoba nansha kakese kakena mu muana au to. Nda umone, anyi ubale mukanda wa ngangabuka, anyi ukonka ngangabuka webe au, ne umone. Kayenamu to, to mukalenge. Katoba kawu nansha kakese. Yeye udi anu diyi kuajiki, ne muoyo udi ufumina kudi mulume. Atshi si ntshifuanyikijilu tshilenga bua kuleja ne ku mukaji, ku diledibua dia mu bufuki, bikengela bua tuetu bonso kufua, bualu tudi bafua ne kuine kuonso aku, ne anu ku mulume Kilisto Yesu nkutudi mua kuikala ne muoyi. Nenku ki mitshi ibidi ivua mu budimi bua Edene nyoyi ayi. Kanuenayiku mua kutshimona anyi? Nenku tangilayi. Nenku mu dituku adi kuakatekibua mukeluba mulame mutshi eu, bua ne nkueyi kualabu kulabula ku mutshi wa muoyo au, bafuanyine bonso kuikala ne muoyo kashidi. Mbanganyi badiku bamanye nanku? Bavua bonso bafuanyine kuikala ne muoyo kashidi. Ne musangu wa kumpala uvuabu bafuanyine kukulabula, muanjelu wakamba ne, Netuulame. Ke kutekabu bakeluba muntu amu ne miele ya mvita ya ilekuka kahia lua ku esete bua kuulama. Kualujabu ku esete ne balama mutshi au ne miele ya mvita ya ilekuka kahia bua kabahetshi mua kubuela bua kuuheta to mutshi eu. Kadi hakalua Yesu wakamba ne, Meme ndi diampa dia muoyi, bua muntu yeye mudie diampa edi kayi kufua to. Ki mutshi wenu ngowu au, ki mukaji wenu nyeye au, ki disangila dienu dia mulume ne mukaji didi dituala lufu ndio diadi. Anu mudibi bushuwa ne kudi dijinga dia disangila dia mulume ne mukaji, kudi lufu lushiyaku, ne anu mudibi bushuwa ne kudi diledibua dia mu nyuma, kudi muoyo wa tshiendelele mushiyaku. Lufu luakaluila ku diledibua dia kudi mukaji, ne muoyo muluile ku diledibua dia kudi mulume. Amen. Ki bualu mbuobu abusu. Mpindieu tualukilayi kudi Kayina. Nudi bafuanyine kungambila kuvua nyuma au ne luonji alu bifumina anyi? Pikalabi ne Kayina, tangilayi. Pikalabi ne Kayina uvua muana wa Adama, uvua muana wa Nzambi au. Bubi abu buakafumina henyi? Tshintu tshia kumpala hakaledibuayi, wakakina, uvua mushihianganyi, uvua ne mukawu. Nenku mpindieu angatayi ngikadilu wa tatuende au, mbangilu muine wa ku tshibangidilu, Lucifer. Ne yeye ukavua ku tshibangidilu wakumvuila Mikaele mukawu, tshiakabanga lutatu mu kabujima atshi. Mbanganyi badi bamanye nanku? Ne Kaina nguvua ngikadilu wa tatuende, yeye wakumvuila muanabu mukawu kadi kumushibeyayi. Mukezuka au, ngikadilu au kavua mua kuhatukila mu musulu mukezuka au to. Uvua mulua uvua ne tshia kuhatukila anu mu musulu munyangakaja eu. Kadi monayi Kaina, henji yanu ne waledibua, ne hashisha Abele wakaledibua hanyima hende, hashisha kuimitshilayi kudi Adama ne kumumanyayi, kumumanyayi ne yeye kulela muanende wa balume Abele, ne Abele uvua tshifuanyikijilu tshia Kilisto, ne ha hakashihibua Abele, Sete wakangata kaba kende, lufu, dijikibua ne dibika dia ku lufu dia Kilisto mu tshifuanyikijilu. Kadi mpindieu Kaina uvua ukukuila bienzedi biende bionso bia musunya abi, anu mudi ekeleziya wa musunya lelu eu emu. Bayaye mu ekeleziya, badi bakukuila. Kaina uvua ukukuila, kavua muena diabolo to, kavua koministe to. Kaina uvua muena kuitabuja. Wakaya kudi Nzambi, wakibaka tshioshelu, wakenza tshintu tshionso tshia butendeledi tshiakenza Abele atshi. Kadi kakaheta dibulula dia nyuma dia disua dia Nzambi to. Dina dia Mukalenge dibeneshibue suwe, ki bualu mbuobu abusu. Nudi nutshimona anyi? Kavua muhete dibulula dia nyuma to. Nenku ki lutatu ludi nalu ekeleziya lelu eu ndolu alu. Ne Yesu wakamba ne yeye neibakile ekeleziya wende ha dibulula dia nyuma adi. Nudi nutshiumvua anyi? Ka ekelekele. Mesu enu sadi mua kutabala mpindieu. Nuamonusu, dibulula dia nyuma kayina kuluayi kuibakayi tshioshelu, kukukuilayi, kuluayi ne mulambu, kutuayi binu, kutumbishayi Nzambi, kukukuilayi Nzambi, kuenzayi bionso bia butendeledi biakenza Abele abi. Kadi Nzambi wakamubenga Moshe ne munu muiku, bualu kakaheta dibulula dia nyuma to. Londeshayi njila umue umue wa Kayina au, muye buludi too ne ku buatu abu, mumukile ku buatu mukabuela buludi mu Izalele, mumukile ku Izalele muye kabuela buludi mu Yesu, mumukile ku Yesu too ne ku dituku edi. Ne monayi ne ekeleziya wa musunya, wa malu bu mudi mufundibue mukayabale ne mumakana, wa mamanya mu tulasa au. Ndi nsua kuamba bantu badi ne mifundu, badi bamanye dilongesha dionso ne ma-teoloji, badi mua kubiumvuija anu miana wa yaya, anu mushindu au, kadi kabayi ne dibulula dia nyuma to. Ntshia bushuwa, atshi si dilongesha dia Kayina. Bible muamba ne, diakabi diabu, bualu bakalonda dilongesha dia Kayina, banyemena mu bilema bia Balama, ne bakabutukila mu ditomboka dia Kola. Mukanda umue umue au, Yuda, wakamba ne, bavua badianjile kulongolola dihila edi. Tshia bushuwa, ke tshivua balongoluela. Nuamonu anyi? Balama uvua nganyi? Uvua muepiskopo uvua ku mutu kua ekeleziya mujima. Wakamueneka muaba au muikale ne muitabi wa malu muvua mufundibuamu. Kulambulayi, kutangilayi mudi muimane muaba au mu bantu babu bamanyike bikole, bimane muaba au mu bantu babu ba bamanyike bikole abu. Bobu kabavua bena diabolo to, bavua bena kuitabuja. Tshisamba tshia Moaba atshi. Tshivua tshiatukile mu muana wa bakaji wa Lota. Lota uvua mulala, muana wa bakaji wa Lota wakalala ne tatuende awu, ne muimita difu ne mulela muana awu. Ne muana awu uvua, ke kuakajukila tshisamba tshia Moaba, ne bobo bavua dingumba dinene, bantu banene ba tuyayi tukamona, ne bavua ne bana ba bamfumu ne bamfumu ne bantu ba bamanyike bikole, bavua ne bepiskopo ne bakardinale ne bikuabu bionso. Kadi ki musumba wa bansantu babunguluki ba mu malaba balualua aba, kasumbu kakuabu, Izalele, musumba mukese wa kale uvua kauyi wa mangumba, kauyi wa basungulujangana bilondeshile mangumba to. Ne bakenza bionso bivua ku karte bivua ne tshia kuenjibua abi bibi kabidi. Kadi tshivua ku ntshia ne, bavua ne dibulula dia nyuma, ne Nzambi uvua nabu mu dikunji dia kahia. Ka, ndi mumanye ne bavua ne bintu bia mu musunya, ne bantu bakamba ne, musumba wa bantu babenza bundu mushindu awu, kabayi ne tshia dienza nabu to anu kubihata. Kadi bobu bavua ne dibulula dia nyuma, ne bavua ne lubuebue lututa, bavua ne nyoka wa tshiamu tshia kabanda, bavua ne dikunji dia kahia dikale dienda nabu. Aleluya! Ndi mumanye ne ndi nuela meji ne ndi musaluka, kadi tshiena musaluka to, ndi ndiumvua ne bimpa tshianana. Monayi, handi ngela meji ne, Nzambi umue umue awu lelu eu udi ne muoyo hamue netu, si tshitshidi anu dibulula dia nyuma dia diyi. Ntshia bushuwa ne ndiodi, ntshia bushuwa tshiendelela. Dina dia Mukalenge dibeneshibua. Eyowa, si Mukalenge. Ki yeye uvua muimane haha wawa, muitabi wa malu mudi mafundibuamu, musumba wa ba-Baptiste ne ba-Presbyterien abu bavua bimane ha kakuna ahu, ne bavua ne muepiskopo wabu awu muaba awu, ne bavua ne batendeledi ba menemene, ne ntendelelu wa mushindu anu umue umue awu. Bakukuila Nzambi anu umue umue awu. Bobu ne, Tangila musumba wa butshiafu wawa. Mona se, kabena nansha ne dingumba to. Badi ne musumba wa bansanta bobunguluki ba mu malaba, benji ba mutoyis, bela mbila. Ntshia bushuwa anyi? Menemene si ki tshivua bu. Wewe kuyi witabuja ne bavua bansanta bobunguluki ba mu malaba to, alukile mu Genese ujandula hakasabukabu ahu. Kadi tshishima tshiakenjibua, ke Miriama kuangataye dikasa kadi kuhueka ku muelelu wa mayi wenda wimba. Ujamaja mu nyuma, ne Mose wimba mu nyuma. Atshi katshiyi musumba wa batudi tubikila ne mbadilekelela bansantu babunguluki ba malaba to, ntshiena mumanye ne ntshinyi to. Bimba batuhika batumbisha ne diba dionso matunga avua mabakina, kadi Nzambi uvua nabu. Bavua ne dibulula dia nyuma, bavua benda balonda dikunji dia kahia adi. Ki Moaba kuamba ne, Mpindieu tangila kuneku, tuetu netubikile ba-kardinale ne bepiskopo bonso ne bakulu bonso ne kubafikisha kaba aka, ne tuenze tshintu kampanda ha bualu abu, bualu tuetu tudi ditunga dia batendeledi, katuakulekela ku dilaka dia mukana adi disambakanangana ne dingumba dietu dilenga edi nansha. Ki kuyabu nabu kuntu aku, ki kuibakabu bioshelu 12, ki menemene tshivua Izalele nabi, bioshelu 12, bobu kulambulahu milambu 12, bimpanga bia ngombe, anu menemene bivua Izalele nabi abi. bivua Nzambi mulombe abi. Bobu kutekahu mikoko 12, tshileja dilua dia Mukalenge Yesu, mikoko 12 mu miaba yonso ibidi ayi. Bantu bonso ba bamanyike bikole abu, bepiskopo ne bonso, bimane mu nyungulukilu amu, bakatemesha mudilu ha mulambu awu, bakasambila, bakela bianza mulu kudi Yehowa bamba ne, Yehowa, tutelejaku! Tshivuabu bateta kuenza atshi ntshinyi? Ki Balama wabu wa kale awu kuhatukeyi mushindu eu, ki nyuma kumutulukilayi, bushuwa kadi yeye wa musunya. Nyuma udi mua kutulukila muena lubombu, mudi Bible muamba. Mpindieu nukadi bangumvua ndongesha tshiotshi atshi. Mvula utu ulokela bimpe ne babi, kadi bikengela tshikumbanangane ne diyi, ke haudi utshiumvua. Hashishe hakenzayi nanku, ne havua nyuma nansha nanku hambidi henda wamba bulelela, kutetayi bua kuela Izalele mulawu, kadi kubeneshayi Izalele. Mpindieu, pikala tshidi Nzambi unemeka ng'ekeleziya mulenga ne muepiskopo mulenga ne mpasata mulenga wa dikema, musumba wa bamanyi ba mabala, Yezu uvua muena dibanza dia kuitaba mulambu au, bualu bilondeshile malu muvuawu, yeye uvua mu bulelela anu muvua Izalele mu bulelela amu. Kadi yeye kavua ne dibulula dia nyuma dia Diyi ne disua dia Nzambi to, ne bualu mbuobu abu's. Dishilangana lelu eu ndiodi adi. Tangilayi Yesu. Bakamba ne, Muntu awu ayile kuaka, tudi bamanye ne yeye mmuena Samaleya, muhala. Wewe udi musue kutulongesha tuetu anyi? Eh, wewe sudi mulele mu masandi. Kuvua tshinga tshintu to anu muana mulele mu masandi wetu eu. Tatuebe nganyi? Wamba hebe mudi Nzambi tatuebe. Sudi muhendi wa Nzambi se. Mona se, udi ne tshia kutuambila anyi? Tuetu sudi bayishi, sudi bepiskopo, kuishila ku batatuende wa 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 bakakuetu bavua bayishi ne bepiskopo. Tudi baledibue ne bakoleshibue mu ekeleziya, tudi bayitshile mu maseminere a matamba kutumbuka, tudi bamanye diyi ne diyi dionso ku dileta ne ku dileta. Utete hebe bua kutulongesha tuetu. Penyi haukadi wewe muye mu kalasa? Edi dimanya dimue dietele kuehi. Yeye ne, Nudi ba tatuenu diabulu, makamba Yesu. Bobu kabavua ne bimanyinu ne malu a kukema munkatshi muabu to, kabavua ne diondoha dia kudi Nzambi ne bikuabu munkatshi muabu to, kabavua ne mabenesha munkatshi muabu to. Kadi kakuyi mpata to, Yesu nguvua dibulula dia nyuma dia mifundu. Bobu ne, Mona, si bakafunda bikampanda bikansanga. Ki Yesu kuamba ne, Eyowa, ne bakafunda kabidi ne. Kadi Nzambi uvua ushindika muntu wende ku bimanyinu biende. Petelo wakamba tshintu tshimue tshimue atshi mu Bienzedi ibidi. Wakamba ne, Nuenu bantu ba mu Izalele, Yesu wa mu Nazaleta, muntu muanyishibue kudi Nzambi munkatshi muenu, ku bimanyinu ne malu a kukema biakenzela Nzambi kudiye munkatshi muenu, ne bidi nuenu bonso bamanye abi, ne bualu mbuobu abu's. Yeye wakafidibua kudi, ku didianjila, kudi nsangilu munene wa tubadi tua bena Yuda kuntu kuaka, kadi ku didianjila kumanya dia Nzambi, Nzambi udianjila kulongolola bua yeye kufua lufu elu, nuenu kumufidila ku bianza bia tshikisu ne bia lonji, nuenu kuhohela Mfumu wa muoyo ha nkuruse, udi Nzambi mubishe ku lufu awu, ne tuetu tudi bantemu ba bualu abu. Yoyoyo, muyishi kayi Huswe kayi kavua nansha mumanye mua kufunda dina diende to, kadi uvua mumanye Nzambi. Bakamba ne bakamanya ne yeye uvua kuni Yesu. Tshia bushuwa, ndibulula dia nyuma ka ekelekele. Mpindieu ki bualu mbuobu abu's. Kayina uvua mu njila awu menemene. Ekeleziya wa musunyi awu udi mu njila umue umue awu lelu eu. Ekeleziya wa nyuma utshidi anu ne dikunji dia kahia adi, utshidi anu ne bimanyinu ne malu a kukema, utshidi anu ne Kristo umue umue awu. Tshidi tshishindika kumukila ne ku muana wa mukoko uvua uhunga ne lufu awu ne mu budimi bua Edena too ne ku dilua dia tshiakabidi dia muana wa mukoko, kakuyi mpata to, umue umue awu makelela lelu too ne kashidi. Ne ndelanganyi ya Kayina ayi, batendeledi ne bakahelu ne bamanyi ba mabala, anu bia muomumue, anu bia muomumue dituku dionso, anu bia muomumue, badiudi ne bakengeshanganyi, muvua Kayina muikale kudi Abela amu ki mudibu lelu eu, ne ki mutubu ne ki muikalabu misangu yonso, ba musunya, bena buhidia. Ntshia bushuwa. Mpindieu Genese isatu ku muanda mukulu, ne ndi kabidi mufunda 20 kaba aka. Umvua ntangila kukadi katantshi. Ki Adama kubikilayi, ki Adama kubikilayi mukajende, Eva, bualu yeye uvua mamuende wa bonso badi ne muoyi. Nwamonu's, avua mpanyima ha diambisha edi dimane kuenzeka. Kayina uvua, mpindieu, anji indila, wewe udi wamba ne, Mmunyi muvua nyoka, nyoka wetu eu? Kadi, muanetu, tangila kuneku. Bible kena wamba ne yeye uvua nyoka to. Bible muamba ne, yeye uvua mutambe budimu ku nyama yonso ya mu mpata. Kavua nyama wa udikoka hanshi to. Uvua nyama. Uvua ne muaba au. Nenku nganji nuhesha kwanu etshibu ka tshimanyinu kakese munkatshi muetu anuikala basu. Ki hadi malu a mamanya mahetele tshibueja katshidi tshikola mpoho ahu. Tshintu tshia tshitamba kuikala habuihi ne muntu tshidibu mua kuheta nsoku muntu. Mbanganyi badi bamanye nanku ahu? Kadi kudi tshintu kampanda hankatshi ahu. Kabenaku mua kuenza ne mifuba ya nsoku muntu yihetangana ne mifuba ya muntu to. Hatshi ki tshintu tshidi tshitamba kuikala habuihi. Badi mua kubanda nende kumukila ku tshifuba tshia ludimba, badi mua kubanda nende kumukila ku tshifuba, badi mua kubanda nende too ne ku nyama ne ku nyama yonso eu. Badi mua kubanda nende too ne ku ours. Angata ours muvule tshiseba, si mufanangana ne mukaji wa mukese eu, anu tshintu tshimue tshimue atshi. Angata nyima wende ne bikuabu bionso, ubimanyika muaba au, usemeja mukaji bu mudi wimanyika mukaji mushindu eu. Tshidi anu muomumue ne, ne, ne ours. Dikasa didi dihatuka mushindu wa muomumue, ne tshianza tshidi tshiatuka mushindu eu, anu mudi muntu amu. Kadi soku muntu udi yeye usemena kutamba atshi, Mmuamba kuikala nanku, kadi bobu kabena mua kutshiheta to. Kamunsoko ntu kakese nkoku aka, hanuikala basue kukamanya, nudi bamanye muabudi kuanyi? Nkabasokoka bobu, badi mua kumbula mifuba yonso idibu basue kumbulayi, badi mua kumbula basongi ba mpingu ya mabue badi mua kumbula ne malu a mamanya ne ne mulondolodi wa malu a bikondu udi mua kuhima bihimu bia tshikondu ne bihimu bia bomba bua mushinda kadi kabadiakuangulaku mpasu to, bualu au uvua nyoka uvua mufuanangane ne muntu kutamba ne ntshintu tshikuabu tshionso tshivua pa buloba. Kadi Nzambi wakamuela mulawu ne kumukulula hanshi bua kuikalaye udikokela mu difu, ne mualukile buludi ku nyoka, kayi ne difuanangana ne muntu nansha dikese to. Mpindieu anji dikonyayi mu mitu bena malu a mamanyabu ne banji bangata tshiotshi atshi bua katantshi kakese. Kadi Bible udi wamba hatoka ne, Yeye uvua ne budimu kutamba nyama yonso ya mu mpata. Atshi ntshia bushuwa. Yeye nguvua dinungu didi disanganyibua hankatshi ha muntu ne nsoko adi. Kadi Nzambi wakamuela mulawu ne kumualuja ku didikokela bu difu bua bualu buakenzaye abu. Wakambisha mukaji eu, ne mukaji wakalela muanende wa balume wa kumpala uvua Kayina au. Muikale ne ngikadilu wa disonsodibua sungasunga dia nyoka, diabulu wakabuela mu nyoka, wakenza tshiowa tshia tshiawu. Ki hashisha kuimitayi ne kulelayi, kuimitayi tshiakabidi hanyima bamane kumuambisha. Mpindieu tangilayi, mukaji wakambisha uvua tshibuihi ne eh, yeye wakenza bibi. Kadi yeye anu bietu bia tshia bushuwa ebi uvua muanyishibua hakimiteye difu dia kudi bayende adi ahu. Bualu atshi tshivua tshifuanyine kuikala misangu ya bungi ya bungi hashishe, ngondo ya bungi ne matuku a bungi hashishe. Kakuena mushindu wa kumanya atshi to, katuena bamanye to. Kadi tshia bushuwa yeye wakalela ku difu dia kudi Adama. Ne muntu kampanda muela mene ne lukonko wamba ne, Ee, muana wa balume wakamba muvuaye mua kuikala mua hakaledibua Kayina, yeye wakamba ne wakaheta muana kudi Mukalenge. Kakuyi mpata to, tshia bushuwa abi muvuabi ne tshia kuikala. Si tshivua mukenji wa bufuki. Mushindu au menemene uudi lelu eu. Paudi uledibua, Nzambi kena utuluka buludi ukufuka nansha. Wewe udi mutoloku wa tatuebe ne mamuebe. Wewe newikale, nekuikale, bana bebe balelabu nebikale mitoloku yebe wewe. Tshidi ndivulangana diba dionso, dienda diya anu nanku, anu mudi mitshi ya maminu ne bikuabu bia mushindu au abi. Kadi bialukila ku tshia ku tshibangidilu. Ndi ntekemena ne atshi tshidi tshitshiumvuija-s. Tudi ne diba bungi kayi? Katutshiena nadi to. Telejayi lua luimpe elu bua yalonda ituikala mua kuangata mu Dia lumingu. Ku nyuma umue nkutudi bonso babatijibue mu mubidi umue. Tudi basue kumanya atshi. Kilisto, ha diba mpindieu, ngela meji ne ndi nsangisha mifundu ndambu, mifundu mimpe ha tshiotshi atshi. Luimpe ndolu elu. Anu bu, nudiku mua kuntuala bua kasusa kakuabu ka muanyi tubidi bua kuandamuna kuelu nunku anyi? Ludi mua kudiandamuna lolu luine. Haudi, haudi wamba ne bena lonji kabakuoshibua tshiendelele ahu. Eh, bua mpindieu kayi ngatatshishi Bantemu ba Yehowa, ki mmuomu anyi? Haudi wamba ne bena lonji kabakuoshibua tshiendelele ahu, udi musue kuamba mu iferno anyi mu dijiba dia kahia? Meme ndi mumanye ne mbamba mu Buakabuluibua amu mu nshapita 20 ne iferno nedibue mu dijiba dia kahia. Ikalabu kabayi boshibua tshiendelele to, diba adi tshidi tshibenzekela ntshinyi? Anu mundi mfuma ku diamba, muanetu wa balume anyi wa bakaji, nansha bebe ne uvua nganyi, badi babutuka, kakutshiyi kabidi tshintu nansha tshimue tshia ku buobu to. Bavua ne ntuadijilu, nenku ke bobu bafiki ku ndekelu wabu. Kabatshiena kabidi tshintu nansha tshimue to. Mmunyi muikala ntanta bule kayi wikalabu mua kuoshika? Atshi tshidi anu tshikole bua kutshiamba. Kadi, tangilayi, nekuikale bu nuenu anu mua kulama etshi mu meji, nuamonu's, ntshihehela nuhehele. Kudi mushindu anu umuehele wa muoyo wa tshiendelele, ngudi ufumina kudi Nzambi yeye muine au. Ne Nzambi nkayende ngudi muoyo wa tshiendelele. Nuenu nubatangile mu nkonga miaku emu, kebayi muaku wa mu tshiena Ngelika zoe. Zoe mbuena kuamba ne muoyo wa tshiendelele. Muoyo wa tshiendelele n'Nzambi. Ne Yesu wakamba ne, Ndi mbahesha muoyo wa tshiendelele. Kadi nuenu batangile mu nkonga miaku emu, mbamba ne zoe. Ki muoyo wa tshiendelele umuehele udiku. Kakuena muaba nansha umue mu Bible udiku muamba ne, nekuikale iferno wa tshiendelele to. Muamba ne, neboshibue kashidi ne kashidi. Mpindieu bua kuheta muaku kashidi, kebayi aion au. Nukavua bamona aha mu Bible anyi? Mbanganyi bakadiku bumvua bamba ne, ne ma aion ne ma e? Mbanganyi badi bamanye ne aion ntshiolo tshia tshikondo? Mona, tshia bushuwa, muntu kana yonso eu mumanye ne aion ntshiolo tshia tshikondo. Ne bobu neboshibue munda mua ma aion. Abi mbiholo bia tshikondo. Nebedibue mu dijiba dia kahia, ne neboshibue munda mua ma-aeon. Ma-aeon mbuena kuamba ne, biholo bia tshikondo. Badi mua kuoshika munda mua bidimu miliyo lukama bia dinyoka, kadi ndekelu wa bionso badi ne tshia kufika ku ndekelu bua kubutukabu kashidi. Nuamonu's, bualu tshionso tshidi katshiyi tshihuangana tshidi dinyangakaja dia tshihuangana. Nenku tshivua ne ntuadijilu, ha nanku tshidi ne tshia kuikala ne ndekelu. Kadi tuetu badi bitabuja Mukalenge Yesu Kristo tudi ne Zoe, muoyo sungasunga wa Nzambi munda muetu. Nenku tudi ne muoyo wa tshiendelele. Ki ne tudi ne muoyo bua kashidi ne kashidi nansha. Ngenza mpekatu ngudi ne muoyo bua kashidi ne kashidi. Kadi tuetu tudi ne muoyo wa tshiendelele. Muanetu Cox, abidi aa, uvua musombe mu kajila ka kumbelu kuanyi kumpala kua tuetu kuela, hanyima ha tuetu bamane kuela mu nsakalabua, kikuangulaye katshishadile kakese, kafuba ka kale, kuambaye ne, Muanetu Branham, kakadi kantanta bula kayi? Ka, mungambi, bilondeshile dilondolola dia malu a bikondu, wewe udi mufuanyine kuamba ne kakadi ne bidimu binunu dikumi. Katshinyama kakese ka mushindu kampanda ka kale ka mu mbuu kavua ku ne muoyo mu tshikondo kampanda, kanyama kakese ka mu mbuu kafuanyine kuikala kashale ne muoyo mu bikondo bikadi bihita biebia. Yeye ne, Angele bimeji mudi muoyo wa muntu muihi ha kuufuanyikija ne awu muoyi. Meme ne, Ka, kadi, muanetu, tshintu atshi tshidi ne ndekelu. Kadi muoyo utudi tuetu nawu mu Kristo kawenaku ne ndekelu to. Atshi tshidi mua kulala kashidi ibidi anyi isatu, kadi katshiakuikalaku ne muoyo wa tshiendelele to, bualu muoyo wa tshiendelele udi ufumina anu kudi Nzambi nkayende. Wa tshiendelele, eu udi umvua meyi anyi ne witabuja yeye udi muntuma, udi ne muoyo wa tshiendelele, ne kadiakuhitshilaku ku tshilumbuludi to, kadi wamanyi kumuka ku lufu ayi ku muoyo. Ki bualu mbuobu abusu, wewe udi uheta muoyo wa tshiendelele ha kuikala muena kuitabuja. Muena buhidia udi ne muoyo bua kashidi wa tshiendelele, muena kuitabuja udi ne muoyo wa tshiendelele ne kena mua kubutuka to, bualu wowu awu ngua tshiendelele. Kadi muena kuitabuja yeye neaya, muena buhidia neahitshile mu malu a ha buloba, neahete makenga, diakabi, bidi yeye ubikila ne nkuhitshila kua mu tshikondo tshia ditshionkomoka abi. Eyi sue, ndi mpitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, bakaji, mala ne bikondo bia ditshionkomoka. Udi wela meji ne neatungunuke, neafua, neabuele mu dijiba dia kahia ne soufre kadi kosha, mudi diosha katshia diatungunuka kashidi ne kashidi, ne hamuaha munda mua bidimu miliyo lukama muakengeshibua musuka wenda mu dijiba dia kahia ne soufre. Ndi wewe udi wamba ne, netshikale anu mudi sufre wetu wa tshibidilu eu anyi? Ngela meji ne neikale mubi misangu muliyo kutamba au nanku. Ngela meji ne kuena mua kumumvuijila ku kahia to. Ku kahia ketu ka tshia bushuwa aka, kabingila kamuhele kadibu bafundile ne ku kahia, mbualu kahia ke tshintu tshidi tshitamba kulunguja tshitudiku natshi. Kakuyi mpata to, koku kadi kalunguja ne kabutula kantu ne kantu. Ke tshidi kahia kenza. Ee, diba adi nekikale muomu amu. Kadi newikale ne musuka, wikale ne tshia kunyokibua ku mushindu kampanda wa. Mpindieu bikengela nutangile muaku au kahia, bualu nyuma muimpe muangatshibue bu nyuma muimpe ne kahia, bualu kahia ka nyuma muimpe kadi kosha mpekatu kamubutula, nuamonus, ne kakezula. Kadi aka kahia koku kadi kafumina mu iferno, mbamba ne dijiba dia kahia, ne nansha tshikale tshinyi, ndinyoka dia ne dikengeshibua. Muntu mubanji au wakabandisha mesu muikale usanganyibua mu iferno, kuambaye ne, Tumaku Lazaro ne tumayi ku minu bua kutundabaku ku mishiku, bualu ndimi ya kahia eyi idi inkengesha. Kanuediku meji ne kakuena iferno wa wosha to, ne iferno wetu wa tshia bushuwa eu to. Udiku, pikalaku diabolo wa tshia bushuwa. Inferno wa tshia bushuwa udiku. Kadi nudi numona se, tshionso tshidi tshinyangakaja tshidi ne ndekelu watshi, bualu ndekelu wa bionso tshidi ne tshia kualukila ku bukezuke ne tshijila bia Nzambi abi. Ne Nzambi ngua tshiendelele. Ne tuetu bikale ne muoyo wa tshiendelele, Nzambi udi munda muetu, ne katuenaku mua kufua to, anu mudi Nzambi kayi mua kufuamu. Ke bualu mbuobu abu's. Mpindiewu, Mufundu udi udiumvuija nkayawu, nwamonu's, ne udi utshivuija tshijalame. Mpindiewu, tuanjayibi kumona. Mvua ne, ntshiena mumanye ne, eyowa, tshikala, tshikala mua kubenzekela ntshinyi? Badi babutuka, kakutshiyi kabidi tshintu nansha tshimue tshia ku buobu to. Musuka udi uya, nyuma udi uya, muoyo udi uya, mubidi udi uya, meji adi aya, tshivulukilu tshidi tshiya. Nenku kakuakuikala kabidi nansha meji mena a bubi to, anyi a nansha ne buvua buenzeka muine mu butumbi. Ntshia bushuwa, bionso nebikale. Nudiku bafuanyine kudifuanyikijila ne, hanoha mbafuanyine kuikala bantu kaba aka mu tshituha etshi. Bible kena wambaku ne, nansha mene meji a bena luonji neabutuke anyi? Meji a biobi abi mene neabutuka. Nekuikale muntu lua aha, nekuikale Nzambi munene wa tshijila waha, ne mumanye ne mumonaka mene mudi tshine tshikala ne misuka munkatshi mua koshika anyi? Mona se, atshi ki ntshifuanyine kukuikala diulu nansha. Meji mine, tshivulukilu tshine, bionso bidi binyangakajibua abi, meji mabi onso, bionso abi nebibutuka, ne bionso bia bibi bidi muomu abi, ne tuetu netuikale anu bukezuka ha bukezuka, bikale ne Zoe, muoyo wa Nzambi awu, too ne ku tshiendelele, ne bikondo bihita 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 kawajakujikaku to, nuikale ku tshiendelele. Bakabuela mu dinyoka dia kashidi, kadi bakane bakabuela mu muoyo wa tshiendelele. Nuatshiumvua anyi? Dinyoka dia kashidi, muoyo wa tshiendelele. Dishilangana kayi sue? Mpindieu nuamonusu, katshiena mpindieu ndi mumanye ne buenu nuenu bankonga banyi ntshiena ntshiena ne meji a kuteta kudileja bu tshimanya bionso to. Meme ngenza nanku mpindieu ntshidi ne nkonko mikuabu mimpe isatu anyi inayi nenyangate mu Dia lumingu mu dinda bu Mukalenge mua kuanyisha. Mpindieu tangilayi, nuamonusu, ebi bidi bijula nkonko. Meme ndi muyishi mukulumpe, ndi, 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 ndi ne bidimu 26 mu mudimu wa buambi, ne ndi, ndi ne kusakidila kua bungi bua tshiotshi etshi, bua mundi mua kuamba tshiotshi etshi. Wanyi, katshia ntshituku mutete bua kuteta kuleja ni ntshinyi ni ntshinyi mu nsombelu wanyi katshiyi tshianji kubuludibua diambedi to. Ne ndi ne kusakidila kua bungi mudi muanjelu wa Mukalenge, bualu ntshituku ne kalasa kalonga ne dikumbanyine to. Kadi muanjelu eu wakatuluka ne udi dikuatshisha dianyi dituma kudi Nzambi. Ne katuku muanji kungambila tshintu nansha tshimue tshidi kakuyi mpata to katshiyi tshinuangana ne tshiotshi atshi kumukila ku Genese too ne ku Buakabuluibua to. Mu mushindu wa ne, meme kufunda lukasa lukasa hakambaye ne, ne wewa yewe niwangata diha dia diondo dia kudi Nzambi, ki meme kutshifunda ne menemene mushindu wakatshiamba yawu. Nenku bidimu bitue ku bisatu hanyima, mulongolodi wa ndongamu kukokaye ntema yanyi ku tshiotshi atshi wamba ne, Muanetu Branham, ukavua mumone tshiotshi atshi anyi? Ntshihuangane menemene mu mushindu wa ne, yeye wakakuambila ne ndiha kampanda. Nuamonus, kakambaku ne dihadi to. Ne dionso dionso dia mu Bible, diha dionso ditu dihadi ha kumusha diondoha dia kudi Nzambi, nenku diodi ditu diha kampanda didi maha a diondoha. Udi mua kuikala ne mishindu ya bungi ya maha a diondoha, mishindu mishilashilangane, kadi dikuabu dionso ndiha dia diha dia tshiprofete, diha dia tshikampanda. Kadi diondoha dia kudi Nzambi diodi didi ku bungi ne maha. Kadi katshia ntshivua mumona atshi to. Nyuma Muimpe muhuangane be. Ka, Mukalenga abeneshibue sue. Nudi kunumvua ne Nyuma Muimpe umue umue wakafunda Bible awu awu, mufundibue kudi bantu nkama bashilangana ntanta wa bidimu nkama, kadi nansha umue wa kudibu kakasesuka ku eu kudi mukuende to. Yonso wa kudibu uvua mukumbanangana, ne katshia umue kavua kumumvua malu a kudi mukuabu to. Nenku Paulo wakaya ne uvua usanganyibua mu Arabie, ne kavua nansha mukendakane ku Yelushalema to munda mua bidimu 14. Kadi wakaya ku Yelusalema ne wakaya, wakumuka ku, kavua muye ku Yelusalema to, kadi mu Arabia amu, tulu tuayi mu kuyisha, kayiku nansha muanji kumona Petelo ne bakuabu abu to munda mua bidimu 14. Kadi hakatuilanganabu, bavua bayisha tshintu anu tshimue tshimue atshi, dibatiza dia mu mayi mu dina dia Yesu Kristo, ne diondoha dia kudi Nzambi, ne bukole bua Nzambi. Ka! I'm so glad that I can say I'm one of them. One of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah. One of them. I'm one of them. Just so glad that I can say I'm one of them. There are people almost everywhere whose hearts are all on flame. With this fire that fell at Pentecost, that cleansed and made them clean. Oh, it's burning now within my heart. Oh, glory to His name. I'm so glad that I can say I'm one of them. They were gathered in the upper room, all praying in His name. They were baptized with the Holy Ghost, and power for service came. Now, what He did for them that day, He'll do for you the same. I'm so glad that I can say I'm one of them. I'm one of them. I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Hallelujah. One of them. One of them. I'm so glad I can say I'm one of them. Listen, I got a little message Telejayi for ndi you. ne kamukenji kakese bwenu nwenu. Come, my brother, seek this blessing that will cleanse your heart from sin, that will start the joy bells ringing, and will keep your soul on flame. Oh, it's burning now within my heart. Oh, glory to his name. I'm so glad that I can say I'm one of them. Aren't you Kwena glad kwa you're ni one disanka of them? mudi umwe wabo anyi. What is it? Ntshinyi atshi, It's the nyuma udi Spirit that ubululawu, reveals. ndibulula dia kudi Nzambi It's the dia ne, revelation of halubwebwelu. God. Up on Bwanyi this meme, rock, I nansha don't bu care if the muepiskopo wa archbishop, mutambidila, the Catholic nsaserdoso priest wa said, Katolika I'm bu all musomba mine. bidia munzubu mwanyi. And he Yeye said, ni mukalenga Mr. Branham, Branham, I come to ndi ask muloba you a kukwela ku question. lukonko. I said, all Meme right, ni sir. eyo mukalenga. Said, I have a Yeye letter ni here from the ndi mwabe bishop uni to you. mukanda wa kudi muepiskopo mukufundila wewe. I said, all Meme right, ni sir. eyo mukalenga. He said, Yeye the ni statement meya that udi you wamba, make when udi you kumwakula hold your machanza hand chebe chele solemnly mulu bwa swear kudi to chani tell the disu dikola truth. ni wamba bulelela anyi. I said, I Meme ni don't know. nchakuchenza nansha. Meme ni I Biblia said, the mwamba Bible ni said, kudi swear chihi under oath kutona by heaven, shikakesa bird, ni nkumaulu ni footstool, nkubuloba bwalu budi victory, chitekedi chene cha ACA, makasa and bishop wants eyo to know yebe what I yikala say, he'll toni take my eyo word for it. muepiskopo yeye muso kumvwa If you chiji ni don't, I don't chakwamba achi swear. ni angitabile kudi idyanyi bwa chuo chachi yeka yimuso to meme nchene ndi chakuto nsaserdosi mukesi wa ekeleji wa muhimu nsantu eu kuntu eku kwamba He ini said, did you wewe mvumbatiza baptize Pauline Pauline Frazier mu Frazier on matuku a a certain ngondo bunyi certain day? kampandanyi I said, all meme right, ni sir. meme mukalenga mumusulu wa I don't Ohio know. I momwa never said, how did you yeni baptize kuva her? mumubatiza bishi I said, I baptized meme her by ni immersing her beneath the mvu water in the name mumubatiza of the Lord mudimwinije Jesus mwishi mwa Christ. mayi mu dina dia mukalenga Yesu Kristo He wrote kuchifundayi it down. yeni udi Said, no mumanyasi Catholic church is ki muvua baptized ekeleji like wa that. Katolika ubatiza kala wowa I said, when? meme ni diba kayadi He said, the yeni mu early chikondo cha age. kuchibangidilu I said, what early meme ni age? chikondo kayi cha kuchibangidilu He said, well, yeni at the beginning. kuchibangidilusu I said, what beginning? meme ni chibangidilu kayi He said, in the yeni mu Bible. Bible I said, you meme ni mean the early urusa kwamba ages of the kuchibangidilu disciples? mubayidi anyi He said, yeni sure. bushuwas I said, meme you ni call the uri Catholics ubikila bena the, Katolika the, you anyi say the ba disciples were ba Catholics? uri wamba ni bayidi bavua bena Katolika anyi He said, yeni sure they were. bushuwas skichivobo I said, I meme don't ni think hanyi Catholic simvongele Church meji ni did. ekeleji wa Katolika katushintuluka to He said, it yeni does. katushintuluka to I said, meme then ni why did diba Peter adi say, mbwa chini repent Petro ye wakamba ni baptized in the name of Jesus nyingalalayi Christ? And you lubatizibwa say mu dina that dia was Yesu the name of the Kristo Pope? kadi nwenu dinwamba ni uvwa yeye uvwa papa Yes. eye wasi Then why kadi do you bwa chini nwenu baptize in the name of the dinubatiza Father, mu dina Son, dia and Holy Tatu Mwana Ghost? ni And he is Spiritu mercy to Munsantu sprinkle. henda yeye uvwa winyichangana Now what's kadi that? nwenu myamilangana mayi pindi eu chili chenzeka nchinganyi He said, but you see, yeni he kali said, udi the umona Catholic Church has yeni power to do ekeleji wa anything Katolika they mudini want to do. bukokeshi bwa kwenza chonse chili bosa kwenza achi I meme said, ni kali did wewe you kwamba call mudi the bayidi bena disciples Katolika Catholics? He said, yeni yes. eyo wasi I said, meme ni sir, I've mukalenga got meme ndini Joseph Josephus, I've ndini got the mukanda Gospel wa bafuile of the Martyrs, ditabuja wa Fox I've got Pemberman's ndini Early Ages, bikondo bya kuchibangidilu bya I've got Pemberman the ndini Hottentot Babuloni ibidi ya Babylon, Islop the most malu malonda ancient amatambo history kukela that there akala is in the dihabuloba world. Show ndeja me in there kumomwa where the mwabo Catholic ukadi Church kwekelezi ever wa ordained Katolika or muheshi ever bwe come dili into an tuma organization anyi mubwele mu bulongolo 600 years dikampanda after the death of the last bidi apostle. munkama isamba mbuhanyima halufu lwa mupostoli wa ndekelu Or he said, ka we believe what mwakambe the church twetu says. litwitabuje chidi ekelezi wamba I said, meme I ni believe what the meme Bible ndingitabuje says. chidi biblia wamba mwamono anyi Why, he said, monasi God's in mwakambe his church. nzambi suli mu ekelezi wenda I said, meme God's ni in his nzambi udi word. mudiyi dienda kimeme ni bu yeni I meme said, ni if biblia he kene said, wamba I ni said, the nzambi udi Bible mu doesn't ekelezi say wenda God's in to his church, kadi but biblia udi because the wamba ni Bible says nzambi udi God's in mudiyi his dienda word. In the kuchibangidilu beginning was the kwakadi Word, the diyi Word was with ni God, diyi the dyakadi ni Word was nzambi God, ni diyi and dyakadi was God. nzambi ni dyakasombela That's munkachi right. mwetu I achi said, God's in nchabushuwa his word. meme ni Nzambi udi mu Diyi diende. Kuhatukaye kuya kamba tshiotshi atshi. Yeye ne, Ee, katuena bafwanyine kukokangana to. Yeye ne, Bualu wewe nyawu witabuja Bible, meme ndi ngitabuja ekeleziya. Meme ne, Meme ndi ngitabuja ne Bible udi Diyi disonsola dya Nzambi, ne mu Yeye kamwena dibengangana dya meyi nansha dimwehele to. Yeye ngudi Diyi dya Nzambi, mpangu Yende ya tshiendelele bwa bikondo byonso bitshilwalwa. Yeye mwamba ne, Mawulu ne buloba nebijimine, kadi Diyi dyanyi kadyakujimina to. Aci ncya bushuwa. Meme ndi ngitabuuja Diyi. Kwatukayi e kuya kudi Mandamu Frazier, kwambaye ne, Mandamu Frazier, udiku mwa kwela cyala ha dibeji aha, wanyisha bwa mwanebe wa bakaji kwikalaye cidimba cya ekeleeziya wa Katolike anyi? Awu ne, Mbici bu ne meme muye nende ku majambu. Yeye ne, Bundu bwebe. Yeye ne, Si bivwa bikengela ku wewe kwikala ne kusakidila mudi mwanebe wa bakaji uhatuka mu lukutu kutwalu ubwela mu ekeleeziya wa Katolike. Awu ne, Amba bitumbu ne mwanebe wa bakaji nguvwa ulwa mu wanyi ekeleeziya, wewe mufwanyine kwamba bishi ha bwalu abu? Kaa, mwakambaye, Aci si ncishilangane. Awu ne, To, ki ncishilangane to. Wakamanya ne uvua muaba kampanda hakashiyanganaye ne mukaji mukese awu kuntu aku ahu's. Kumanyaye ne uvua muye muaba kampanda's. Mukaji awu kuambaye ne, Mpindiewu, ciibi cimue cimue ciudi mubuelela aci cidi buashi. Nwamonu's, mushindu s'ki wowu awu. Kabakudiatakajiku ku makasa to. Kabiena bikengela bua wewe kudiatakajibua ku makasa to. Pikalabi ne Nzambi mutue ku tshiebe, nganyi udi mua kukuhumbisha? Tshia bushuwa's, lutatu ludiku lelu eu ludi ne, wewe udi ne mufuba wa tshihumpu pamutu pa mufuba wa muongu. To ku tshia Nzambi ne ku tshidi tshijalama. Nyuma Mwimpe umwe umwe wakatuulukila bapostolo abu ne mu bikondo bya kale wawu utshidi anu mu ekeleziya wende lelu ewu. Bonso badi Nzambi mudibulule kudibu abu, ki ng'eu udi musua anyi eu udi unyema to, kadi Nzambi udi uleja lusa. Nzambi ku disungula diende ngudi utwala bantu ne ubatabaja mesu. Wewe kuena mufwanyine kutshimonaku to. Wewe udi mpofu ne kuyi kumufwanyine kumona to hadi Nzambi kayi mukukangula tshiumvuilu. Bible mwamba ne wewe udi mpofu ne kuena mua kumona to. Kabiena bikengela bua wewe kuteta to. Ne dilonga dionso dia tulasa ne dimanya ditua dia mu tulasa ngwenguenga diudi mufwanyine kuheta adi, udi utamba anu kuenda kushala mpofu diba dionso. Mpindieu nuenu bena Eglise de Christ aba, nutu nuakula hadi Bible wakula ne nuhuwa hadiyi uhuwa. Kadi nudi nuamba bishi bua bimue bia ku tshiotshi etshi? Tunudi buhuwa ha tshiotshi atshi bia bibi be! Tshia bushuwa-se. Nuamonu's, bikengela bulelela bubulula mu nyuma, hashishe Nzambi udi utuluka ne udibulula ne ushindika ne tshidi bulelela. Amen. Nudi bamunanga anyi? Ne meme hanyi. Amen. Eyo, nuenu ba-Methodiste bonso, nudiku basukula bulanga ku bianza ne ba-Baptiste mpindieu anyi? Nuenu ba-Presbyterien, mpindieu muudi wamba, Muanetu Branham, wewe udi ukosa buobumue ne ba-Baptiste ne ba-Presbyterien badi kabayi babatiza. To, mukalenge, ntshiena ngenza nanku to. Ndi mbangata bu bana betu. Kakuyi mpata to, buanyi meme, nansha wewe kuyi mene mubatijibue to, nansha wewe mubatijibue mu dina dia Rose wa Shalona, mbata wa mu tshibanda ne mutoto wa mu dinda, atshi katshivua tshifuanyine kuikala ne, atshi si ntshifuanyine kuikala tshimpe anu mudi Tatu, Muana, Nyuma Muimpe amu. Bidi anu nyanzu isatu tshianana. Yesu uvua Rose wa Shalona, ntshivua yanyi, mbata wa mu tshibanda, mutoto wa mu dinda, bionso abi, bushuwa mbivuayi. Bidi anu bia muomumue etshi anyi etshi, kadi bualu budi nunku, mushindu mujalame bilondeshela Mifundu ngua mu dina dia Yesu Kilisto. Wewe musue mushindu wa bilondeshela Mifundu, ki wowu awu menemene, ki mushindu mujalame ngowu awu. Mpindieu, wewe mubatijibue mu dina dia Tatu, Muana ne Nyuma Muimpe, udi umvua ne bidi anu bimpe. Amen. Tshiotshi diandamuna dimpe dia kudi Nzambi bua kondo ka muoyo katoke kudi Nzambi. Amen. Ndanu kumpala. Wamonu's. Kadi buanyi meme, bua kuluanyi luseka, biobi bikengela unkonka ne, Muanetu Branham, bivua bikengela mbatijibua tshiakabidi anyi? Ndi mufuanyine kuamba ne, Eyowa, bua kuluanyi luseka. Mukaji mukese awu mulue kaba aka dituku adi, wamba ne, Mukalenge mmumbikile bua meme kuikala muyishi. Meme tshivua muitabuja atshi to. Anu mumvua ntshiyi mua kuitabuja ne, yeye uvua mua kutuhika kusambuka ngondo. Ki yeye, meme kuamba ne, Ee, abi mbimpe be, muanetu wa bakaji. Meme ne, Utu musedibue anyi? Eyowa. Sudi ne bana babidi-s? Eyowa. Meme ne, Ntshinyi tshidi bayebe ukadi musungidibue anyi? To. Meme ne, Newenze nende tshinyi? Nemushiye kumbelu? Meme ne, Atshi si ki tshishi tshia kuela ku ndobo tshitamba buimpe tshikadi ku diabolo muheta katshia. Wewe nyawu udi mudianjile kuikala mukaji mulenga kuisu, kadi udi finda ahu hatuka uya mu budimi bua buambi. Si muikale tshishi tshia kuela ku ndobo tshia diba dionso ne tshintu tshia diludikila miketa bua diabolo. Ne bayebe awu kumbelu, nsongalume wa tshitende. Wewe mushiye ne bana babidi abu, si neabanga kuenda ne mukuabu mukaji, ne bana abu si nebikale ne munga papa abidi adi hanshi aa. Meme ne, Tshia kumpala, Nzambi yeye mubikile muntu mukaji, Yesu wabengianganyi ne diyi diende. Meme ne, Mpindieu, wewe musue kutshienza, bidi anu bimpe. Meme ne, Mpindieu, dijingulule. Udi wamba ne Mukalenge mukuheshe dijingulule. Udi musue kuya ha tshibumba tshia ku tshiambilu bua kuditeta anyi? Kuambaye ne, Eyowa, ne nuenu si nudi numona tshidi tshienzeka atshi. Nuamonus, ndisaluka. Bidi bikengela tshifika ku diyi. Tshiotshi katshiyi mu diyi to, diba adi ki ntshilelela to. Masaluka ebe nansha mikale a bishi, ki ntshilelela to. Amen. Atshi tshiumvuika tshimpe. Amen. Eyo. Walk in the line, such a beautiful line. Come where the dewdrops of mercy shine all around us by day. proclaim Jesus, the light of the world. Then the bell of heaven will ring. Jesus, the light of the world. We walk in the light, such a beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the Mpindiewu nyonso bua muntu ne muntu akudimukaku ne alabulangana ku tshianza nseka inayi ne bantu bonso mpindiewu patudi tuimba tshiotshi etshi tshiakabidi aha. We'll walk in the light, beautiful light. Come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, the light of the Nudi bananga ba Methodiste anyi ambayi ne amen, ba Baptiste, ba Presbyterien, bena Katolika, bena ka, nudi babananga bonso anyi ambayi ne amen. We'll walk in the light of beauty. Bikala nulabulangana ku bianza hatudi tuyahu. Oh, come where the dewdrops of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Jesus, Kumpala kua tuetu kuimba musambu wetu wa ditangalajangana nawu awu mpindiewu bidi mua kuenzeka ne ngikala tshiakabidi aha mu dia lumingu mpindiewu hanyima ha atshi ntshiakualukilaku kabidi to anu hanyima ha Noel. Nuamonusu bualu ningikale mua kuya ku Michigan, kumuka ku Michigan kuya ku Colorado, kumuka ku Colorado kuya kuaka ku Idaho, kumuka ku Idaho kubuela mu Californie nenku nitualukile. Ne bidi mua kuenzeka ndi musue bua nuasambidilayiku ningikale mu Waterloo mu Iowa kubangila ku ngondo wa kumpala mu matuku a 24 too ne ku ngondo muibidi mu matuku abidi. Nuamonusu tshialu tshinene tshia mana yatshi kuntu aku ndifuma ku diheta dibikila kukadi katantshi nenku bikengela kubangila ku mpindiewu too ne ku dia lumingu bua kusambila. Nuamonusu ku Waterloo aku mu Iowa kudi habuihi mpindiewu aku. Kadi mpindiewu vulukayi, telejayi tudiomba tua muanetu atu hadiba tshitema mu disambo mu dinda. Nitumubikila ne nitumumanyisha. Nitshikadile ku WLRP ngimbilu wa tungimba tunayi wa Neville hadiba tshitema mu disambo mu dinda. Netuikale meme meme ntshimuete mushindu wa kuyangata to muanetu Neville neajikija nkonko ayi. Momo anyi muanetu Neville bua mu dia lumingu mu dinda. Eh, tangila we muhete lutatu meme ninkutua mpanda. Ye niyatangila. Eyo. Eyo. Take the name of Jesus with you, child of sorrow and of woe. It will joy and comfort give you. Oh, take it everywhere you go. Precious name, oh, how sweet. Oh, Father, and joy of heaven, precious name, oh, how sweet, how sweet. Oh, Father, and joy of heaven. Mpindiewu we musue kumanya Baptiste udi witabuja diela diambila ki mushindu wa diela diambila wundi meme ngitabuja ngo wawu. Mamu mukulakaja musomba ne muaba awu ki nyuma kulua hambi dihenda kubanga ikuela mbila mikola kayi mua kukandamana to kualukila itshianyima ne kuhukila imue wa bakaji awu. Ki mushindu wundi meme musue kutshimona ngo wawu. Amen. Atshi si ntshimpe be tshia tshienakala tshia mundodo wa moyi ka ekelekele munsantu wa kala mutomukela mubobesha mudilongolole bua kualukila ku butumbi katshia nuwindile dibikila nudi numonase muikala nuhitshila mu tshikondo tshilenga tshia dikema. Eyo muanetu Neville mpindiewu tshionso tshidi musue kuenza atshi.